Good afternoon. Nathum saikorali second debate competition organized by Indigenous Hills Network hili welcome sādalei. Nathum katongali theilaga ringphai, excite la sālākdalei. And then nathum rāzangkhamiwui vang eina program hi successful kasā sāra kaji hi rimeikapta hāngngaidalei. Aja hi competition hi higher secondary school kala college li leida khalei katamnaobingna participate sākida leida khaleina. Hili high school katamnao kazanglei, wild card entry mida chonthang the third inter-school literary meet wui debate wui winner na. Chieina ali aja hi wild card entry milaga rāzangsakdalei. Chieina aja hi higher secondary college li tamda khaleibingwui competition ngasāhaokida, we're so much looking forward to it. Mathālāk kahaiya, competitive sālāk kahaiya, kala ithum Tangkhul society, Tangkhul community wui vang haksang reisang kapaiya debate competition akha ngasāra kaji hi shitkasang kachihān kachungkha leidalei. Aja important sālāk kahaiya zimiksho akha ngasādalei. Khiwuivang khala jiakha aja hi National Education Day na. Chieina aja National Education Day hili katamnaobing eina hithāda ngarumda competition khuikālaga ithum ranyei hili ngarumkida khalei hi theilaga kachungkha ringphaiya, kala aja hi khiwui eina debate hi organize sāhaokhala kaji hi rimeikapta kateokha hāngngaiya, kala chi thishida ithum program hi mangam zatvākhavai sāsa. Aja topic mikahai hi Tangkhulnao haksang reisangranli mahakkasang kala mareikasang hi Tangkhulnao khalattawui vang einala da mihaidalei. Mi kaikhana asta topic hi mahaknāmarala katamnaobingwui vang sensitive masānāmarala kajila kha hāngdalei. Kaikhanava, oh, arui aruiwui darkar sāmeithui kaji sālāk eina leida khalei, relevant sālāk eina leida khalei topic akhana, chiwui vang eina hi crucial sālākdalei kajila kahāngla hāngpapamdalei. Khiwui vang eina hi topic hi khuishok haokhala jiakhava ithum society li aruihon hi ithum katongna theida khaleina. Kateili thāda ithum Tangkhul eina direct compare kasā maningmana. Kha jatyur kateibingva kachāngli Mars li vā okthuikhavai sādalei. Ithum Tangkhul condition ithum katongna theiserda khaleina. Khiwui vang eina ithum Tangkhulnao aruiwui condition hili leidalei fudo kaji ithum katongana machukda leira da shitsanga. Chieina arui ithum Tangkhul hi arui arui level hi satisfactory na, ai thāda zatran phalunga kaji kaikhana machukda lei kha matheithura. Kaikhanava, ai ithum hi hili langmeikharda mangā zatpai. Ithum haksang reisangranna. Hili thāda hi level hi stagnant sāpaina. Hili langmeida haksang reisangpai apong lei kaji khamachuk mi leidalei. Kaikhanava, ithum ara haksang reisangranli mahaksang mareisang hi Indian government li, Manipur government li, jatyur kateili phenlaga athumna ithumli sheishing ngasakdalei kaji hila zangda khaleina. Athumwui vang eina ithumli fund mathāda mamithuda, ithumli representation mathāda mamithuda, government employment opportunity mathāda mamithuda, ithumwui apam hili investment mathāda marāthuda, ithum hili tamshikva apam mathāda maleithukida kaji eina, ithum mamithuda kajiwuili phenthuida, chili accuse sāthuida, ithum khalatta maningmana kaji leidalei. Kaikhanava, ithum khalatta mahotnakha mi kateina rāsāmirala. Tangkhulnao eina Tangkhulnaoli internal conflicts kachungkha leidalei. Themthang khamei shokkha khuntā khavai sādalei. Khamathā kasā chili promote masāla, yuishi yangshida khuntā khavai sādalei. O ithum nganang ngarok leilaga, mi katei akhawuili vāchākhuilaga ithum eina ithum sāshoida khaleina. Ithum eina ithum khokhayang kasāsi chiva, ithum katongrok leishingroksi chiva, Tangkhul aruiwui level li maleila, hakmeikharda zatsāra da machukdalei. Haksang reisangranli da kahāng hili, specific sālāk eina area akhali mahāngthura issue hili, general sālāk eina discuss sāhaosa jikahaina chi, chiwui vang eina, be it economy, be it education, be it infrastructure, katongkha ngarumlaga da hāngda khaleina. Chieina, ithum khalattana kha, ayarwui mibingna khala kaji hi ithum aja theikhavai sāra. Katamnaobing aja participate sākida leida khaleiwui mangā eina, ithumli khi group na, opposition na nika mover, bench na khipāshina ithumli convince sāmeithuinikhala, convince sāmipaimeithuinikhala chi ithum aja nganāngarumkhavai sāra. Aja hi society wui vang, Tangkhulnao vang machuklaga topic hi khuikashokna. Ina marakhali iwui talk show li hikathā episode khuishok khavai da invite kasā ngavai mi kaikhali kha, kachungkha decline sāi, hikathā topic hi matuiki kaji hi kateokha pharak sharak tai da yang. Chieina aja katamnaobing pa hili, katamnaobing hina ithum society wui future akha ngasāda, ithum society wui pillar akha ngasāda, athumli, athumwui theikakhui chi rāmatuingasak khangai kasāna. Aja katamnaobingli hi sāngasakda khalei maram hi, topic himang hili maningla, athumwui personality development li, for example, competitive sālāk kahai environment hili rālaga, akha eina akha healthy competition khalei, kala tui matuili mathāsangki kaji, confidence mathāsang kapai, kala theishingkhui kapai apong akha ngasāra kajiwui vang, ithumwui katamnaobing hili aja hi compete sāngasakda khaleina. Kala ithum katamnaobingli, ithum khanuithotbing hili, future hi nathumwui kho da hāngshonna. What about the present? The present is also ours da iva hāngngai. Aja hi chieina katamnaobing nathumna aja matuikida khalei hi nathumwui vang mang maningmana. Nathum competition hi prize leiya, prize wui vang mang kharā maningla da shitsanga. Topic chi yanglaga nawui vangla theishingkakhui akha leihaokida, kala Tangkhulnao, matailāk eina khanuithotbingwui voice akha sāda, Tangkhulnao representative akha sāda rāmatuira, rāmatuikida leida khaleina kaji hi shitkasang, kachihān kachungkha leida leiya. Chiwui eina aja katamnaobing nathumli yangkālāk eina honda lei kho, nathumna matuikida khalei hi ithum nganāngailāk eina leida leiya. Aja hi Tangkhul tui eina sāda leiya. Iwui competition kai kachungali ina iwui program li Tangkhul tui mang eina sāi, chieina kaikhana iwui katamnao jiakhava school wui, high school, college level jiakhava English eina kasāna maphāmeimala ji, kaphā leisālapai, phākhamei leisālapai, kha iya Tangkhul tuili leishilāka. I Tangkhulnaona, na Tangkhulnaona, Tangkhul tui hi promote sāsa, na ina mamatuikha khipāna matuira, na i Tangkhul tui matheikha khipāna theiura. Yang katamnao kaikha Tangkhul tui eina sāra chieina, iya Tangkhul tui mamatuitheimana mathāda da mazangthu chi leiya, English eina mamatuipaira kaji yang. Kha, kachichāwui tui hi, imaram tui hi kathei darkar sālāk haowa. Tangkhul tui English mazanglākla Tangkhul tui eina matui kashap hi darkar sālāk haowa. Kala English tui hi Tangkhul tui eina peizakrik eina matuikhangaila matuingai. Chieina ithum hithāda matui mamān kha explore la sākhuimānsa, Tangkhul tui shāngasaksa. Kala aja hi tui mang machila, competitors bing hi, ajawui participants bing hi, athum hi shanvai chonvaila, cultural attire avava attach sāmilu kajiwui vang athumna aja cultural attire attach sāmiserda lei. Yanglaga ringphālāka yang, na ina Tangkhulwui shanvai chonvai hi ngavailaga promote sāpapam, sāki kho, na iwui identity hi mamalaipaimana kho, na ayarli zatsālala, kalikha kali zatsālala, na i hi Tangkhulnao chi mamalaipailākmana. Chihaokida, nana sangda khalei, nana ngavaida khalei chi maikālāk eina, maiyālāk eina ngavailu, kala nana rāmatuida khalei hi Tangkhulwui vang, Tangkhul haksang reisangvai vang rāmatuida khalei kho kaji chi zanglaga matuingasakngai kaji kapta hāngkhangaina, organizer wui on behalf eina yang. Arui hi, ishiwui competition hi, topic hila crucial sāhao, kala ithum katongawui vang kannākapai leihao chihaokida judge hi ina machuk kazakzaklaga, oh, hina phāmeithuira da machuklaga sāngaira. Mi khani special sālāk eina sāngaida khaleina. Anina topic hili ina machuklaga theishingkhui kahai, yaruiwui vang concern khalei, matailāk eina khanuithotwui vang concern leilaga, burden leilaga, ithum objective akhawui alungli otsak ngarumkapai, kala hiwui issue hili theikapai, kala katamnaobingli katam kashili ngachonngai rereo eina machukmilaga, kala guide sāmilaga kazata Tangkhul yarkhok kakhanili sāngaida khaleina. Ina anili introduce sāmingai, anina, anili request sāngai, mangāva kashokmilaga, ishi organizer na phaningungpai khavai da otramnao akha leida lei chi ngaranmingai. Chieina rimeikapta amei Aya Shimray, a hi Chingjaroiwui einana, a hi educationist na. Ithum saikorana ameili stage li welcome sākhuisa kala ali otramnao akha mingai. Kakhane sāda amei Aran Chihui. Ana Khangkhuiwui einana, a hi Chihui Group wui proprietor na. Chieina, ara anili katheila zangsālapai, makatheila zangsālapai, anina fair sālāk eina nathumli judge sāmira. Khi college mamei, khi school mamei, ani matheimana kho, uniform la mamachutna aniva, ashama ania color li mayangluimara, chieina fair sālāk eina judge sāmira nathum, bias sāthai chi mamachukmilu, chi masāmara kho. Kala aja athang hāngkahai thāda prizes leimiya, leimira, chiwui eina prize la khuikhavaila sālu, first, second, third prize hi cash prize mira, kala chili certificate sangmilaga chi mira, ashama mira sāka, kala first, second, third himang machila, ithum online lila, ashama YouTube, Indigenous Hills Network YouTube li sangmira chili, ara yaruiwui People's Choice Award dala khamingaiya. Indigenous Hills Network wui account eina nathumwui aming, participants bingwui aming chi sangmihaora, chungmeithuida aming pa chili like sākhami pa chi, chi pa chili ishina surprise eina award akha mirāsāra ko. Last competition lila chithāda sāya, Shirinmi Athari ana People's Choice Award chi sangpapamai. Chieina ajala sāpapa, achon thangli confuse sākahai thāda thei, kaikhanava mi pa chiwui aming comment rāsā jina. Kha kaikhana matheimana chi pa chi like namthuikahai yang, chi shiva mi chi. Chieina Indigenous Hills Network wui account eina kakapi aming pamang chili like sāmingasaklu, nathum ashama campaign zatsālala, chithā zatvai sālu. Yo. Alright, athang teomeikha ishi program haophokakha brief sāmikahaina nathumli, hithāra chithāra chila chithāngasakngai chila kha hāngngaira, chieina i chungna mahāngluimara, matailakha akhamang hāngkatanghaoga. Debate competition kajili, athang hāngngaira kha hi reiterate sāngai maram pava, ithum apamli debate competition hi khuikaka hi, khuikāngarokda leiya, kha mathāmeida sāngasakngai, refine sāmeida sāngasakngai, upgrade sāngasakngai, chieina aja nathum eina expect sāi. Debate kaji tharan sāshilāk eina rākhamatui, rākhavao china maning ko, akhon kachui china maning ko. Nana points kayākha mathāsālala nawui deliver kasā chili nana matuishok chi mamathāakhava, chi judges bingna teokha mathāda mamilapai yang kha nathumna rāmatuikida khalei chi, mashungsālapai, nguisālapai, nana hina, hithā china da mathālāk eina yaruili convince kasā, yang judge khanili ithum yaruibingli convince kasā chi important sālāka. Tui matui mathāngasaklu, nawui posture mathāngasaklu, yang attention eina matuilungra jimleila posture mathāngasaklu, nana tui kaji pa chili important sālaga kali stress sāra, chithā leingasakngai. Clarity tui matui leingasak, katotna mamatuino yo, nawui chi katong hāngda phalungra da katotna khamatuili mathāda manganākhuikharang vai. Chihaokida aja mathālāk eina sāmilu, nathumwui mangā eina mi chungmeida debate kasā hi mathāmeida participate sāshap khavai kaji chi, chi sāngasakngai. May you be the inspiration for aspiring debaters. Chieina nathum katongali best wishes mida leiya, mahaimeiranu, aruihon hānghaoga, yui mayuilala, na hili rāzangkahai hi yuikahai kathāna, first, second, third mang chi mangpailu, chi yuikahai kathāna, ya. Arui hi ishi judge akhali criterias, aja criterias bing, hili thāda yangra kajibing chi, teomeikha shokhāngmiranu, kala ithum maron maronda zatvā khavai sāsa, chieina judge akhana kha shokhāngmihaoranu. Good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon. Kala hili arui ithumwui aja ojābing kaikha ngarumda lei, audience li ishi mi thāda puilaga hi rāyangda khalei nathum saikorali. Indigenous Hill Network wui second edition, debate competition wui second edition hili rāngarumhaida khalei nathum saikorali welcome sāluishit leiya. Athang ishi step hili kakā hili ili kaikhana, a hi khi school khala, khi college khala da khangahān, kaphaningla zangsāra. Aya nathumli ishi organizer bingna dress code kathā instruction khami chili ina theiyonlaga ithumla chithālapai jihaokida i hi ithumwui waistcoat sangra kharāna yang. Da ringphāya. Ithumwui kayākha khayākha yang ithumwui dress hi ringphāya. Okay, ili introduce la sāmira, ili aya Shimray hoya. Arui, okay. Atam akhali British Prime Minister sākasā Winston Churchill na hithāda hānga yang, "Courage is what takes to stand and speak. Courage is also what it takes to sit down and listen." Yang Winston Churchill na hithāda hāngkahai lei. Aja ishiwui hili debate hili rāngarumda khalei school avāvawui eina represent sāda khalei nathumwuili kashap nathumwuili theithang ngamei ideas, fresh ideas kachungkha shokra kajiwui shitkasang leiya. Nathumna shimli ngarānkahai chi bold sālāk eina, courageous sālāk eina, hili mathālāk eina present sākhavai nathum katongana try sāmilu. Kala athang ishiwui host nala hānghaira. Position first, second mang china winner maningmana yang. Ithum katonga aja hi hall hiwui eina kashokli, we are not going to walk out as losers yang. Kha winner akha sāla ithum shokserki jiko yang. Avawui eina ithum tamkhuikhavai sāsa. Okay. Ishiwuili, ajawui contest hili participants 16 leidalei yang. 16wui ngachaili, for na 12 leidaleiya, against na four leidalei yang. Hiva apāng eina physically ngamusi jiakha for pa china hiya nai thadao kine. Kha hi debate sākachang haokida, hi ishi mati hili underestimate sāpaimara ko. Aja angathor tak tara khamakui eina rāvailaga ning mati eina rālaga aja hi singkalākra da kharāna yang. Da hi ringphānai. Hithāda katamnao hiyākhana hikathā debate hili volunteer sāmilaga rāda khalei hili, nathum saikorali all the best kaji hi hāngngai yang. Ara criteria taosei. Criteria thāda tarākhala semkahai maleimana kha ithumna basic sālāk eina yangki kaji hili ground mati lei yang. Khare sāda content and argumentation. Content and argumentation wui category li ithumna, nana present sāda khalei hi kayākha subject chili, topic chili relevant sādalei kaji hi ithumna yangra. Kala kachikathāna chili, topic chili, nawui argument chili supplement sākhavai da nathumna facts and figures, nathumna evidence kathā kasangki kajila leira yang, chi kayākha relevant sādalei, kayākha powerful sādalei kaji hi, hithā yangra ko. Kala analysis, nathumna present sāda khalei hi situation chili, context chili kayākha powerful sāda analyze sādalei, kayā vāshungda in depth sālaga cover sādalei kaji hila yangra. Kala refutation, ithumna kathāda refute sādalei, mi speaker akhali nathumna kathāda counter sādalei yang, kathāda refute sādalei, kayākha effective sādalei kaji hi yangra. Kakhane point sāda organization and structure. Organization and structure wui lungli, nawui presentation hi kayākha well structured sādalei, nawui flow chi kayākha smooth sālei yang, hikathā hi, hiwui category azingli yangra. Kakathumali, delivery and style yang, hili nana presentation sāda khalei hili, nawui, na hi kachangkhat nana matuida khalei present sāda khalei hi clarity, nawui understanding hi leilei kayākha mathāda leilei kaji kathā hi yangra. Delivery wui azingli ithumna nawui tone matuida khalei, tone ranu, body language ranu, ithumwui arui confidence, nathumwui confidence hi, hikathā hila katonga hi delivery azingwui chili chi category li yangki kajina yang. Kakathumali, sorry, the last one, fourthly, listening and response yang. Hi, nana mi akhali counter sāda khalei hi kayākha effective sādalei yang. Kala nana counter sāda khalei, argument counter sāda khalei hi nana kathāda handle sādalei kaji kathā hi yangra. Kala chili point of information athang hānghaira, nana hili data, figures, thāda chili supplement sākhavai sāda khalei hili nawui relevant sādaleila, context chili relevant kayākha sādalei kaji hi yangra. Kala chili timeliness, nawui presentation katonga hi within time frame nathumli mida khalei chili mathālāk eina na hi present sāshapdaleila kaji hi katonga yangrumlaga, ashama marking pa hi hiwui basis eina kasāva sāra. Kha hi, hithāda criteria tarā hāngvāmi chieina nathum thāda nervous zat, mazat thāki ko nathumna sā, nathum ngarānkahai chi thāda rāsāmlu. Kha hi thāda ithum judge akha sāda hi parameters bing hi thāda khayangva yangpapam haora yang. Da, aruiwui topic, ithumna haophokkida khalei topic, yang, okay. Sorry. Tangkhul Haksang Reisang Ranli, sorry, Tangkhul Reisang Haksang Ranli mahaksang, mahakkasang kala mareikasang hi Tangkhulnao khalattawui vang einala kajiwui hi topic hili, ithum, ara ithumna debate kathei samphanghaora yang. Chieina arui nathumli guidelines miserra, athang eina chiwui athishurda serial wui athishurda zatvāmano yang. Okay, thank you. Ningshire, amei aya Shimreili. Okay, nathum ready masāhaira, participants bing? Athangwui jida khalei chungkha shālei, prepare sālei, full chatnei. Alright, arui hili 16 participants zangda khalei hili yaruina teomeikha confusion leisākha hithāda clarify sāmingaiye. Competition kachungkachāli horzakda mover and opponent da leilaga sai 10-10 each la, 5-5 each la, kha aja hi out of 16 li athang hāngkahai thāda 12 hina for nei, 4 hina against nei. Aja topic mikhami hi, laga akhanava school college wui competition la maningmanei, aja hi yang inter school, inter college competition la maningmanei, individual eina kharānei mibing hi, katamnaobing hi. Chieina chila phaptāmingasakngaiye. Akhapana kachichāna matuikhangai, kachichāna topic chili yanglaga iliva hi for eina matuingaimei, iva hi against eina matuingai kajiwui athishurda athumli rāmatuingasakda khaleinei. Khipākhipālikha na hi matuinai matuida ishina khahāngla maningmanei. Chieina kachichāwui ningchāng eina rākhamatui kho kaji chi yaruili hāngkhangainei. Atam hi first round, round khani rā, aja hi first round li 4 minutes mira, 4 minutes each, 3.5 minutes li warning mira. Chili 4 li time up jiakhava mamatuimiluilu. Chiwui thili another round hi 2 minutes each mira. Chipa chili counter argument sālu. First 4 minutes chili presentation chi kachichāna prepare sākahai chi milu chi hi hāngkhangainei. Arui ithum haophok khavai sāhaosei. Nathumna athang lot shutkahai chiwui athishurda shokmamānsei. Movers li opponent, movers li opponent chili mara chipa hi yang ateiteida, khikhala horzak machithukida chieina one, two, three thāda tāmamānsei. Chieina rimeikapta ithum saikorana serial number 1 li stage li welcome sāsei, nana rālakhanu atam kharā khuimiranu. Hallelujah. Iwui amingna Nganingrukui. Matthew chapter 7 verse 5 li hithāda hāngngai. He phākakhaninga, rimeikapta nawui mikli thingum mikha khayim kazang chi khuishok haiphulu. Chiwui thili nachinaowui mikli khayim kazang chi khuishok khavai nali mathālāk eina theingasakra chi, na mathālāk eina theishapra chi. Mibingli pāng maziziranglaga ithumwui makakashung chi machukphasa. Na i kayākha ningthar khala? Sāran chi sāleila? Tangkhul haksang reisang ranli mahaksang hi ithum khalattawui vang eina lāka. Khiwui vang? Khāngkathei khavāt hi patlāk haoko. Khāngkathei khavāt hi ithumwui reikasang mangā kakhuili hapkakhano akha ngasai. Pailāk eina samkaphang, kala pailāk eina sākapai otmang kharom zatlaga Tangkhul youths bing half baked eina pamserhai ko. Kala khayāla shimānhaoda. Khayā makhaleiya mi chili reisang kahai hongyaorala? Ning makathar, corruption hi CSOs, tang kala church eina tangda lila marhaida. Kathāna mi kharakabingnala pheisā khanap mangasām. Shongfa semsa chi compensation khangatānna da shim semsanghao. Dam hi kasemhaila, semhaira. Light li sangkhangokna regular masāphutthura. Quality education chi ithumli tamchitheiyabing pava substitute phāsanglaga thuiya. Ithum khalattana maningla hi makatom khangarok. Yuikashina pemtinghai ko. Society ranu, ithum individual na maikhayā ranu. Chānsam sāda Miss S. Mi Shaiza, China li a miss vākhui. Kala i hao sāri shaksa khariklaga ithumli represent vāsāda. Kha ishi Tangkhulva sing kaji hi zanghaida, ishi Tangkhul maningmana da kaikaiva comment sāda leida. Meiteinava ishina da leida. Hithāda support masāngarokla kathāda reikasang hi khuirāpairakhala? Kathāna makhamathā, ithum khalattawui, kathāna makhamathā, ithum khalattawui kathāna mathā sāsi chiva, rai kasā atamli, sāsi chiva rot khamrat atamli rai sāngarokrala? Masā pāngthit mashokngarokmara da. Yanglu, Tangkhul luiramli ngalei ngapai khangarokna mi kayākha thingasakngarok haira. Kathāna kapangsa chi, na iwui vote lupā 500 mang eina yorzāhaoda. Ngachang makaka. Chānsam sāda NREGS. Otva masāngai, amanao mang kakap chila ngachang zat. Laga ithumwui phākhavai hi eina tangda lila masāngai khava, kathāda reikasang hi demand sāpairakhala? Khanuithotli ava avāna mathāda makasem. Ithumli ava avā kaikaina apong mathāda machitheimithura. Chiwui vang eina mi kachungkha ithumwui mirin shongfa pheikar shaishimihaida leida. Kala shimkhur ngayāng kahai hi kathāwui vang eina rākashokna? Ithum reisangsei jiakhava shimkhur semrira. Reikasang hi lansin kala development khuikharā mangli limit sālāk eina define masāpaimana. Shepshi tui eina civilized person or people hipa hina sakmeiya. Achālakha ishāwo ishāyiva Morning. Civilization hi mathālāk eina leisāya. Shiyan chikan mayonsāda. Kha aruihon thotna mayangwui kala shepshiwui makhangatun civilized makasā chi shikhuilaga ara kayākha pangpākha leidalei. Khanaowa sāda, imaram ngacheisa jiakha ithumwui eina haophokra. Na iwui eina haophok ko. Government kala ayarwui eina marātāmara, kha ithum khalattawui. Time's up. Ithum khalattawui ningkakā kala theithangkhamei eina ngachei kachina. Thank you. Ningshire serial number 1 li, serial number 2 nawui atam kha khuimiranu. Khayāshi khangani tuikhoka. Ina mover side wui eina. Tangkhul reisang haksangranli mareikasang mahakkasang hi Tangkhulnao khalattawui einala. Ma, Tangkhulnao khalattawui eina iwui khare first point na kakatom vātkhangarok. Ishi Tangkhulva kakatom vāt, kakatomwui ningrin, ningai, ningchuk hi maleilākmada. Mi akhana kaphā sāusa, mi akhana shāngthem phokhaira jiakha yuishi khangarok, ngakhun tāusa, mashat khangarokna pemei. Kala shanaoli nemda khui hila leikapai. Yanglu, arui TKSL Tangkhul Katamnao Saklong, or maningkha tangwui, ramwui kathārnano, shanaona thanzatda lei chi nathum kha shāla, i mashālākrang. Shanaowui ningchuk ningrin hi arui eina tangda ithumna accept masāmara jiakha kathāda reikasang khuirāra? Shanaola sāshappai. For example, Namibia lila aruirui shanao hi president hi shanaona sāda khalei maningmala? Thākha shanao hi masāshapmala? Kha Tangkhulva kakatom vātkhangarokwui vang eina. Kakhane point sāda, shongfa zakkashi, government na pheisā crore crore invest sāpamlala, contractor bingna liza ngaponza, ngaponza ishi shim hakai kupaira, ishi, i ringphai kupaira, i tongai kha kupaira da zatda leida. Thākha kathāda haksang reikasang khuirārakhala hi yaruina proof na. Kathākhala jiakha, zurli shongfa zatpaida leila, Ukhrul shongfa zatpaida leila, Leivat mang eina mazatpaida leimana. Sikachangli Ukhrulna zatpaida leila, mazatpaida leimana. Hi CSO, civil society organization bing yangsangmi leila, mayangsangmi leimada. Kakathuma point sāda electricity. Yarui, every board exam li light mathāda chihomihaira chi nathum shāla? Mashālākda lei, katheila matheilākda leimara. Light mathāda maleiakha kathāda lairik pāra, lairik mapākha kathāda khamathā result, percentage ithumna expect sāpaira. Katamnaobing khamathing khamathā mashokakha kathāda yur, ima yur hi reisang haksangra? Khamatiya point hi government wui ojā. Rimeikapta ina government wui ojā, principals, headmaster bingli question sāngai jiakha, chiwui vang eina nali government na qualified sāhaira da appoint sākahai chi, nana khangatei substitute class 11, 12 pass makasā substitute sālaga chiwui vang eina shimli kasā kapamao. Chiwui vang eina nawui ara azā, nawui naongarābingli government school li makāngasakngaithu, private school li khiwui vang chihovāhao? Ojā makhamathā qualified makasābing china tammida katamnao khamathā produce sāshiprala, mungshong tuina chiva. Kaphangā point sāda, langson ngarin khalei. Tangkhulnaova lairik tamshikhui jiakha, kateowa ot hi masāngaithuda. Kha kateowa ot hi masāngaithuwa. UPSC nao exam thāi jiakha clerk nao chi khi sāpai khala masāngaina jihaowa. Chiwuivang eina ithum hi chāmkhangai chāmsangda khalei maningla. Kha yanglu, Mayangnao, Meiteinao, Kukinaobingva dignity of labour kaji hi khaleiwui vang eina athumva chotlala khangda ningsang ngazipda ot kasāwui vang eina lop lop reisangda shangsangda khalei maningla. Hi ithum thākha Tangkhul reisangrali mareikasang mahakasang hi ithum khayonna machisila. Kathura point sāda cleanliness and sanitation. Ma, cleanliness and sanitation hi reikasongwui apong akhana. Kha Tangkhulnaova shongfa khorei tharda kahai hi ningrin hi maleilākmada. Hi ina proof na kaja. Ishi Sentinel College na every Friday Gandhi Chowk to Town Hall hi samthāchingna. Kha akhama kathāva makhao toda na nalali thuinameida. Talap akor plastic akor maphākhuili hertai leida. Thākha thāda reikasang khuirāsi khalei shongfaliva shongfa khorei tharda kahai hi hakkasang reikasangwui apong akhana jireke. Kha otsak eina masāshokda leimada. Thākha kathāda Tangkhul reikasang hakkasang, reisangrali mareikasang, reisang haksangrali mareikasang, mahakkasang hi Tangkhulnao khalattawui eina maningmana da kathāda hāngra khala. Tangkhul mathuk mili chihānda pamshonlala Tangkhul. Time's up. Hi hāngli ko kupsang ko ningshinaira. Ningshire serial number 2 li, arui speaker number 3 na atam kha khuimiranu. Khayāshi khangayi tuikoko, ina opponent wui side eina khanganingna. Tangkhul haksangranli, Tangkhul haksang reisangranli mahakasang mareikasang hi Tangkhulnao ithum khalattawui vang einana kaji hāngngai. Tangkhulnao ithum khalattawui vang eina maningmana kaji hāngngai. Iwui khare point sāda healthcare. Ithumli government na district hospital mathālāk eina provide sāmilei. Kha ithumli government na ithumwui vang mathālāk kahaiya doctor mileila? No, mamimada. Ithumli doctor limit sālāk eina limit-lei. Thākha kachikathā ava avā or kachikathā mi serious sālāk eina kazālaga rāda leilaga kathāda chili hili masāpaimara, Imphal khuitālu kaji atam chitharan, kuikatā atamli Imphal ngaleili matāpairangakha thihai na iwui shimkhurli zangkap lei ho. Thākha chi government na neglect kasā maningla? Thākha ithumna da hāngpairala? Ithumna maninglākna. Iwui khani point sāda education. Ithumli mataimeikap kaji katam kashi. Ithum yanglu, tampak ngaleili school khamathā mataisanghai mataisanglei. Imaramli school mathālāk kahai, school mathālāk kahai leilila? No, maleimada. Pettigrew College 6 years jubilee mayonhaira. Thārala arui eina rāshungda ashi building chi mathālāk kahai building semmirala, makuprangda. Thākha chi government neglect kasāwui eina maningla? Ithum khalattana da hāngpairala? Khamathā katamnao maleila kathāda imaram semkāpaira da? Khamathā mi maleila kathāda imaram semkāpaira da? Khamathā school maleiakha imaramli khamathā katamnao kathāda leipaira do? Chi ithum khayon maninglākmada hāngngaiya. Iwui kathuma sāda shongfa, mai shongfa zakshilāka. Yanglu, arui eina tangda Imphal to Ukhrul wui road makupsangra, 15 years kāra ko. Kha government na neglect kasāwui eina makup maningla? Thākha chi ithumna da hāngpairala? Tangkhulnaobing, ithumwui khavātla kachungkha lei. Kha government na ithumli neglect sākhamiwui vang eina ithumli hiyākha hill district li kapama mina jihaokada ithumli hiyākha yangkhailaga kapamda khalei vang eina ithum mareisangla leida khalei hāngngaiya. Iwui khamati point sāda developmental wui aming singlaga ithumwui ngalei, ithumwui ngahong kachungkha athumna ngaphonthuira. Yanglu, ithumna theiserda khalei example sāda dam chi masemkāranglaga chili leida khalei ngahong, chili leida khalei ngalei kachungkha sāshimānhaina. Dam chi semkahailaga chiwui ngalei chi hiyākha katangla ram, hiyākha katangla tarali, hiyākha katangla ram hili ithumli tara, chiwui tara chi pipe eina zingkāmileila? No, ithum masichinangda, masichinangda. Kala chimang machila chili pamsāda khalei mibing, athum chi kayākha, athum kayākha kachot samphang ko. Athum shim kahong atamli dam chi masemkārangakha chili leida khalei ram, chiwui mibing chi kayākha chotsāra do? Athumna shim kahong atamli, chimang shim kahong ithum, shim kahongwui kachot chi ithum theiserda khalei, shim kahongwui aman athumli chapchāda mileira? No, mamileimara, i mashitsangmana. Chimang machila, yanglu, arui rāshungda dam chi kaipaishina da, ithumli, chili chiwui dam chiwui nganaili kapambingli ngachee ngasaklaga leida khalei. Arui chi government na maningla? Thākha ithum khalattana da hāngpairala? Ithum khalattana maninglākna. Iwui arui education wui chili kateonao sangleoke. Yanglu, ithum theiserda khalei kachikathā apamlai Kamjong district liva school leilaga ojā makhalei apamla leida khaleina. school leilaga building makhalei apamla leida khaleine. Thākha i maram kathāda reisangra to? Government na neglect kasā vang eina maningla, thākha ithumli hāngpairala? Chi ithumna maninglākne. Government na ithumli Hill District li kapam mi sāhaokada yangkhailaga, atam kachida ithumwui vang, ithumwui vangne da malung chānglaga, malung ringlaga masāmilākdai. Thākha ithum khalatta kathāda, ithum khalattane da kathāda hāngpaira da? Warning. Laga iwui khanaowa topic sāda, function. Function chi sālala, ithumli michang minai hailaga sāda khaleine. Yanglu Sangai Festival, Shirui Festival la state level festival ti thuiye. Kathai chi sālala, Sangai Festival wui khamathā eina Shirui Festival wui kakashung ngatei hāngngaile. Shirui Festival wui khamayonwui budget li mi sālāk eina milei. Chi maningsālala Shirui Festival khamayon atamli, chili instrument singmida khalei katonga chi Mayang or Meiteiwui mi maningla. Thākha ithum chikathāwui opportunity eina tangda ithumli masamphangsak chi khiwui vang eina do? Thākha chi ithumwui khayonla? Chimang Time's up. Chimang chila hāngkaplo. Chimang chila National Tribals Film Festival akhama to 15 day, 15 eina tangda mayongida leida khalei atam tharan. Tribals wui vangne, tribals wui festival ne jila khiwui vang eina imaramli mamayonla khami ramli vāmayonao? Chi hāngka. Ningshire, serial number 3 li. Serial number 4 na atam kha khuimiranu. You must be the change you wish to see in the world. Khayāshi khangayi tuikhoka, mashun makhuiyangmibing kala yaruibing. Iwui amingna Worchonso Khangra, kala ina mover wui vak eina khanganingna. Ma, Tangkhul haksang reisangranli mahakkasang, kala mareikasang hi Tangkhulwui vang eina kharālāka. Tuikhokana theimilu, kaja iwui khare point ishi Tangkhulwui thotchan malinglāka. Kha we are fading that spirit. Ithumna theipai, Major Khathing, Awo Suisa kala Ojā Rishanglongwui aming kala thotchan mangli phaningkhaung maningla, ithumna, athumna imaramwui vangda ningthi khalei pheikar chi ithumna yunda zatvāra kaji ningrin makhangatawui vangna. Tuikhokana shāmiluilu kaja iwui kakhane point li imayur khokkha makasā hina. Ithumna aruila theipai, kha akhawui alungli akai khani kashok, shangwui meiphungwui eina kai kashok, kala yanglu, church wui alungli eina tangda kakai shoklākda lei. Kala hi khokkha kasā, khokkha kasāna jirala. Kha khokkha makasā ram chili reikasang khuirāpairala kajina. Tuikhokana shāmiluilu, kaja iwui kakathum point li, ishi, ithum Tangkhulnao akha sāda, ithumwui nganingran, ngahānran, kala sāran khavātwui vangna. Yanglu, 2011 wui census athishurda Tangkhulnao 81.35% rate, literacy rate leilākda lei. Hili Tangkhulnao matamkhuimana da hāngpaishila. Kala yanglu, lan kasing mila leipapamlākda lei kho. Chimang maningla ithumwui ming nganing state level mangli maningla national level li eina da nganinglākda leiya. Hina khi theipai khala jiakha, ithum khalattana reikasang makhuirākapaina. Mataimeithuida ithum katamnaobing, shongfa chi hazak kashi, sip kasā shongfa chiwui vang eina khipā nganingkālāk haira khala? Kala kathānabing, shongfa project hung chitharan nathumna vāpaichaoda yangsangmilākda leila? Kala kathar, shongfa kathar semkhui kahai chitharan nathumna zingkum akha kārarlāka da nganingshaprāklara? Hithāda ithum khalattana manganingakha khipāli phensi? Kala tuikhokana shāmiluilu, kaja iwui khamati point li ishi Tangkhulnao, imayurnaoda wui kathālākra khala kaji mamachukvā kharawui vangna. Matailāk eina ithumna theipai, ayar ngaleili ishi Tangkhul khanuithot kachungkha lairik tamkhuilaga maikhayā kala yāsor kahai mirinli okthuilākda lei kho. Kala athumwui yang, kathem, pangshap, kala athumwui phasā horsangda ngalei kateiwui vang otram ngathazatmilākda lei. Kala hiwui eina mataimeithuida khi theipai khala jiakha, ithum imaram khalattali ning, imaramwui vang kaji ningphun shilākda lei. Kala rārāda khalei thotbingli khi sakkhanā leini khala kaji mamachuk khami vangna. Matailāk eina, ina hili nganingda khalei hi, imaram mareikasang hi ithum khalattawui vang einana da pāngchizakida mang eina rākhanganing maning kho. Kha imaram sāngnāpi haira, thuimathukran haira. Kala ithumna yangkha khokkha sāda khangakar kathui chitharanli khikhanala maharramra kajiya imayur hiva Varena somi kahaiya avaramna. Kupnali. Ningshire, serial number 4 li, serial number 5 na atam kha khuimiranu. Khayāshi khangayi, ringphāt ngayi thiwui tuikhoka, kala mashun makhuiyangmibing, iwui amingna Ringphami Makangshimrei. Ina arui hili rākhanganing hi, mihaida khalei tuipong chili mamayākhangai kajiya, Tangkhulnao, Tangkhul reisang haksangranli mareikasang mahakkasang ithum khalattawui vang eina kaji chi. maninglākmana kajili nganingtitkida kharāna. Tuikhokkana theimilu kaja, iwui tuira khare sāda, sorkarna mayangsang khami kala ngashit kahai tui makhamayon. Kaja, India wui yan Article 371li kaphungnaobingli yangsangmi, mathāda yangsangmi khavai kala katom mi khavai vang state wui governor bingli ot ngarun hi mi, ot ngarun hi mida lei. Kha aja rāshungda ithumli khi sāmira to. Chili ngasoda Manipur Councils Act 1971 kala the Village Authorities Act 1956 ainbing hi local self government kala pangshap, local self government wui pangshap kala reikasang raichak khuirā khavai vang da ngavā khamina. Kha aja rāshungda ithum Tangkhulnaobingwui khon mashāmila pam leida lei. Hi ithumwui khon maninglākmana. Iwui tuira kakhane sāda tuikhokkana theimilu kaja, ithumwui kharing kharak kala lansin pongli yangsa kaji tharan, Tangkhulva kharewui eina, ithum kharathotwui eina thuilaga aja rāshungda 70% shikava lui vālaga okthuilaga kharinga yur akhana. Hili lui khavānaobingli sorkarna ngachonmira kaji leirala. North Eastern Council kala Act East Policy wui azingli reikasang ngaraikacha khuirā khavai vang lansin pongli yangsangmira da hāngkahai. Aja rāshungda ithum vang khi sāmira to, khi yangsangmira to. Hi aja rāshungda ithumna hi lansin pongli ithum chotchāngda khalei maningmala. Iwui tuira kakathuma sāda tuikhokkana theimilu kaja, ithum order mirin yangsa, mathāda yangsang khami kala otpam apam mathāda ngarin khami makhalei chiwui vang ithum aja chotchāngda lei, reikasang haksangla mahaksangla leida khalei hina. Ngalei akhawui reisang khavai angayung chiya order mirinna da hāng, kha ithum yanglu. Khuikhuli yangkhavā chitharan ithumna worshim, lairikshim kayākha mathāda semmeili, ojā kayākha mathāda haimeili, na ina theida khaleina. Hi ithumwui khayonna jila, ithumwui Tangkhulli kathem thangkhamei kala talent leilāk kahai mi kachungkha shokda lei kala shokra phara. Thālala, ithumwui apam hili otpam mangarin khami china maram sāda ayarli kayākha chotchāngda ot sāzat lei to. Iwui tuira khamate sāda tuikhokkana theimilu kaja. Tuikhokkana theimilu kaja. Haksangran, reisangran, ni mahaksang, mahaksang hi ithumwui infrastructure li kayākha mathāda yangmili kajina na theida khaleina. Shongfa khorei mathāda makhalei china sakhana kachungkha khuirāda lei. Kachangkhatva ithumwui PMGSY wui azingli tuingashit kasāva zingkum magada phangā kahaira, hi sāda kaphungli leida khalei kaphungnaobingwui vang shongfa kala mathālāk eina semmira kala zingrot zingham atamli makhaila shongfa mathālāk eina zatpaihaora kaji hi tuingashit sākahaina. Kha aja rāshungda ithum shongfa mathāda yangmidila, khu yangkhavā chitharan khu kaikhaliva arui eina tangda shongfa marākashungla leida lei. Thākha chi ithumli phenmi leila. Iwui tuira kaphangā sāda tuikhokkana theimilu kaja. Reikasang, mahakkasangwui, reikasang, Warning. Reikasangwui apongli ithumna yangsa kaji tharan, ithumwui tuilep khuiphāphā kaji, ithum hili khi reisangran, haksangran lei matheila, reisang, tuilep khuiphāphā kaji vang eina mareikasang maningla. Iwui khanao sāda, hithāda nguida khalei system chili mamashungkhuila kha, Tangkhul khalattali phenpam chi hi nguilāka kaji hi, nguilāka da rākhanganingna. Hi hāngkatā mashi. Ningshire, serial number 5 na arui chang? 4 la? 5. Serial number 6 nawui atam kha khuimiranu. Iwui amingna Ningchon Shokunglao. Khayāshi khangayi tuikhoka, shunkhei yangmibing, kala iwui ngaphat ngayat sāngarumki kajibing. Ina aja mihaida khalei tuipong, Tangkhul haksang reisangranli mahakkasang kala mareikasang hi Tangkhulnao khalattawui vang einala kaji hili, Tangkhulnao khalattawui vang eina da matuikhavai rākhanganingna. Tuikhoka, iwui khare tuirali Tangkhul khalattawui alungli ngahānkhangarok makhalei. Thuikahai zingkum tharā maga mamangli Tangkhulnao competitive sālāk eina zatsai. Major Bob Khathing, first tribal ambassador for India, Ungmaso Shaiza, first Naga who served as the Chief Secretary of Delhi, hithāda athumna khamathā legacy haimi. Kha Tangkhulnaobing ara hotkhanā makhalei, ngachang makakā, kala khangahān makhalei yaruipanli okthuida leidei. Comfort zone wui eina shoklaga hotnāra machila, leiso langso na yar kho. Tangkhulnao UPSC makashok hi zingkum tharā lāngaira. Hi ithumli miyur kateina themmei phalungkahai vangla, maninglākmana. Okathui khangatei kala khangahān lungli makazanga yaruirin chiva kalikha haksang reisang makhuirāmara. Tuikhoka, iwui kakhane tuirali, khanuithotwui alungli theikhavā kala excellence chi vātkahai, yur akha haksang reisangsa jiakha khanuithot hi khamathāya khutlai akhana. Kha ishi Tangkhul khanuithotwui alungli katam kashiwui pongli kala professional skills li mathālāk eina excel sākahai hi makhaleiwui vang, ishi Tangkhul hi hakkasang, reikasang makhuikharāna. Ithum hi short term pleasure li focus khamiwui vang, kala theishing kakhuilaga ot makasāwui vang, any leisak haophoklala zingkum mati phangā vālaga vāthikahai hi kachungkha leidalei. Hina shākhina chiya, ningrin hi ungshung ngasaksa jiakha vision khalei kala excellence hi darkar sāi. Chitharan imaram hakkasang reikasang hi khuirāra. Tuikhoka, iwui kakathuma tuirali, makun khalei wortam matamkhuila mashingwui vang mang tamkakhui chungmeikahai. Ukhrul district hili schools kala colleges hi 300 approx eina leidalei. Literacy rate la 2011 census athishurda 81.87% kāda leidalei. Kha imaramli vocational skills hi chungda focus mamila theory mangli kachungkacha tamhaowa. Chithāda sāda graduates master kachungkha leimangmada, otpam mangavāla, ot maleila pamkahai kachungkha leidalei. Hi makun khalei wortam matamkakhui vang eina kharāna. Katamnaobingli makun khalei wortam chutmisa jiakha makun khalei ojā darkar sāi. Imaramli ojā sāda khalei kayākhana ojā sāpaira kajiwui criteria, teaching license leilaga sāda leido, graduate master kuphaiakha ojā sāda khalei kachungkha leida leidalei. Chithākha ojā china katamnaobing chili kayākha kashungda makun khalei wortam chutmishapra khala. Tuikhoka iwui khamatiya tuirali, ithum Tangkhul khalattawui alungli ngakai khangarok kala khokha masākathei. Tangkhulnao 99% Vareshina kajili manguisāmara. Ithumli kasā akhavāva akhamanga, kha ithum churches association ngakai khangarok, shang eina shang machā khangarok, political rivalry, personal ego hi marlāk eina leidalei. Kaikazam kahai society chiva mangāshong pheikar khuiki kaji saklāka. Hili ngasunda ngarumsanghai akhana, khokha sāranli makasā. Yanglu imaram, ram ramli ngalei ngapai ngaroklaga manglā shimān ngarokda leidalei. Kha yur kateina border fencing sāda khalei chili kathāda mangasungrarthu. Shimlungli pamda khalei chinaongarāva ngamu pamlaga yur kateiliva mangasunglengthuwa. Hinala matailāk eina imaram haksang reisang makhuikharāna. Tuikhoka, iwui kaphangā tuirali, sorkarwui otpamli marnada chihānkahai, sorkarwui otpam kashok thili, ST wui quota va central li 7.5% kala Manipur li 31% mang miya. Tangkhul miyur 1,12,944 approx eina leida khalei hili, mi katongana sorkarwui otpam chihānpamhaosi kajiya, ithum otpam hi mangarin thathāmara. Yur katei US, Netherlands kathāva samudra sāmathākhavai akap akai eina tangdala semshokhaira. Kha ishi Tangkhulnaova maikhet semkashokla maleiranga, 21st century hili thangthangli shikachin otyur chila masemshokrakha, Tangkhulnao kathāda haksang reisangra khala. Tui hi khalāk sālapai, kha khamashungna reisangkhavaiwui khamongva Tangkhulnao khalattana shunghaira ko, khamong chi sholaga imayur haksang reisangsa jiakha, ithumwui pāngli khaleina. Time's up. Ningshihaira, serial number 6 li, serial number 7 na awui atam kha shokkhuimiranu. Leikhayang shim nathum saikorali, iwui amingna Agnes Chahongnao Shimrei. Kala aja ishiwui topic, Tangkhul reisangranli mareikasang kala haksangranli mahakkasang hi Tangkhulnao khalattawui vang einala kaji, ma Tangkhulnaowui vang einana. Mister Speaker Sir, iwui khare point li community eina, community kala ramramwui alungli, kachāng kasham, kachām kasham kakhai hi leikapda lei. Kachāng, kachāma pa china kayākha theithangmei, kayākha themsālala awui tui pa chiliva namda hailaga, kala yangkhei hailaga, kashānga pa china awui vang eina ina katina samphangkhuilapai da apali vāshur thuikahai, hina Tangkhulwui reikasang hili tarākha hapda lei kho. Kala, Mister Speaker, iwui point kakhaneli, khamashung vote namki kaji mahutliva pheisā pali ngahomzat, ngahomzat haida pheisā chungmeida mira kaji pali ina awuili vote vāsāra da apali shurthuikahai hina ithum Tangkhul avaram hili ithumli sāzatda lei kho. Kala ithum khalatta, ithumna chithāda sangkahaiwui thili ithum chotpapama. Kala ithumna government kala NGOs bingli depend sāna kahai, kala ali expectation chungna kahaiwui vang ithum hi reisangshilāk eina okthuida khaleina. Kala Mister Speaker, iwui point kakathumli, Ukhrul town alung hili tara kayākha tangkahai, tara hiyākha tangkahai khipāwui eina da ithumwui vang eina maningla. Khiwuivang arui rāshungda tara supply mathāda maleithu, shimshimna tara thangthangli loukhui ngarokda advance booking sālagala, advance booking sālala maringarinthura. Hitheitheilala khiwuivang eina ithum Tangkhulnao akhana mayangsangthu. Tara hiya reisangkhavai apongli crucial sālāk kahai element akhana. Thākha hi ithumna yangsangran maningla. Chi horzakda electricity la chi papam, evidence va ithumna theiserda leira. Ot kasā, electricity regular makasā hina ithumli khi sāza, ot kasāli ranu kala lairik katam kashili ranu, ithumli hiyākha sāzada lei. Hi theithei sālala khiwuivang eina ithum Tangkhulnao akha sāda mayangsangthukhala kaji question sāngaida lei. Kala iwui point khamatili, ithumwui worshim kathāda leida lei. Government worshim kathāda run sāda lei. Quality li focus masāla quantity li mang focus sālaga ojāla hosang phapha. Kala proxy teacher sāvai ranu da apānava kateili awui sākhavā ot sāzatlaga proxy teacher hailaga kayākha leida lei. Chithākhava quality learning hi khuirārala, katamnao youth hina future na, future na da hāng. Kathākha khiwuivang eina athumli quality education mamithu. Hili quality education maleithuda athum ayarli shoktam kahaina. Thākha khiwuivang hi theitheilala khiwuivang eina ithumna, oh, hithāla dei, Tangkhul hi reisangkhavai hi sāra dei da khiwuivang eina ithumna ot masāthukhala kaji ngahānngai. Kala, Mister Speaker, iwui point kaphangāli, government na reisangvai ranu da fund scheme hi aya mida lei. Thākha khiwuivang eina ithumna kathāna akha sāda, khiwuivang eina ithum Tangkhul khalattana ngapomza, khiwuivang eina athumwui tongkhavai mang phaninghao, ichichāwui phaninghaoda, khiwuivang eina phaninghaokhala kala ngapom kazā tharanli, quality reikasang khuirāki kaji, development khuirāki kaji quality chakshilāk eina mihaowa. Thākha hi khalattawui vang ngai mang phaningrala. Kala iwui point kathurakli banking system li yangse. Banking system apam kateiwui eina yangkha ima ram hiva khangazanwui khangazanli pamda khaleine. Thākha ithum hi mayangsangmala, mayangsangmala government bing. Warning. Government mangli chihānlaga okthuise kajila, ithumna sāran vāran theitheilaga khiwuivang eina mayangsangthukhala kaji question sāngai. Kala khanaowa sāda, reikasang hi ithumwui ot ngarutna, khipākhawui maningmana, ithumna masemkāla khipākhana masemkāmimara. Ningshilāka. Ningshire serial number 7 li, serial number 8 na awui atam kha shokkhuimiranu. Khayāshi kapai tuikakhabing. Iwui aming Worshrin Jamang. I Mavarwui shong eina khanganingna ajawui ngaphat ngayat sāda khaleiwui tuipong, Tangkhul haksang reisang nganli mahaksang, kala mareikasang hi Tangkhulnao ithum khalattawui vang einala kaji hili, ina mayāngaida khanganingna. Khare sāda tuikakhala thangmilu kajiya. Ithum Tangkhul wortam rinli khangazan. Aja Tangkhul wortam rinli kapeo khayang tharan Manipur ngaleili awor samphang khare yur akha sāda pingpanglāk eina mangāli thanzatda khalei miyur akha ngasālila kaji ina question sāngai. Science kala technology na khamunga thot hili ithum literate society mang hina mashaptuwa. Khanuithotbing, ithum Tangkhul khanuithotbing wortam rin suitākhangai suitāhaira kaji hi khangui maleisāmara da shitsanga. Reverend Father Doctorate J.S. Dominic na Tangkhul Youth Summit li Tangkhulnaowui wortam rin rough statistics mishok kahai ina quote sāngai. Kajiya, Ukhrul District li around 35,500 matriculate students lei, out of which 2,500 pass out sāi, and then higher secondary education level li around 2,500 students lei, out of which 1,000 pass out and around 1,000 graduate students. During jointly 200 to 300 students mang pass sāda khaleina. Ithum Tangkhulnao all India level wui competitive exam li ngashan khayang tharan, ithum Tangkhulnaobingliva yur kateina retreat kahai hi ithumna kathei samphanga. Hina ithumna khi hāngchitheikhala jiakha ithum Tangkhul khanuithotbing wortam rin ngapenhaira. Wortam rin makhalei society kala yur chiliva mahakasang, reikasang hakkasang hi makhuirāpaimana. Kakhane sāda tuikakhala thangmilu kajiya. Tangkhul ngashan. Ithum Tangkhul miyurwui customary law kashunglāka, ameo yon mashunglāka kala khokkha sāda okathui amiyur akhana. Kha Western education kala religion rākazang eina ithum khalattana ithum kachichā khalattawui ngashanli yangkateohailaga miyur khangateiwui ngashanli sakmeida thuikahai leikapa. Miyur akhawui ngakheikang kahai ngashan makhalei tharan ithum identity shimānhaowa. Ithum identity shimānkahai tharan khokkha sāda maokthuipailuimana kala maringrumluipaimana. Ithum khu khongnai rokhamrat, yushi yangshi khangarok mataisanghaira. kala Tangkhul Vareshi mirin ngaphei yang eina leidalei. Ithum khokkha sāda, khokkha masāmada yur reikasang, hakkasang hila vātpapam haira. Kaphun sāda, tuikhokhana theimilu kachiya, government na ithumli, ithumwui ramwui vang, development wui vang da khuirāmi kahai. Shongfawui vang runa, tarawui vang runa, kala ngahongwui vang runa, ithumli tarākha scheme tarākha ngatānmihai kha. Ithum Tangkhul kathāna kaikhabingna thukta sakta makhuimimada, kachichāwui lan, chivak mangli ngahomthui kahaiwui vang ithum Tangkhul khalattana, Tangkhul khalattali ngazan ngasaka. Chānsam sāda Churachandpur District kala Senapati District li, Wartam mirin athumna reisangmeikhar haoda, ithumwui okthot, ithumwui yur reisang haksangla athumna reisangmeikhar haowa. Khamati sāda, Warning. Tuikhokhana theimilu kachiya, yaruiwui maphaningla ichichāwui vang ngaranthui kahai, ithum Tangkhul themkhui tangkhui shikhui kahai tarākha leipapama. Kha, ithum Tangkhul yurwui vang kathāda reisangsi khala, kathāda haksangsi khala da maphaninghaila, ithumwui kachichāwui individual success wui vang mang phaningthui kahaiwui vang, aja Tangkhul tangkhui shikhui kahai tarākhabing, tarākha ayar ngaleili shokta ot sāzathui hao, lan tangthui haowa. Hithāda sāvāshumhai akha ithum Tangkhul ngalei hi kathāda reisangra khala kaji hāngngaiya. Time's up. Sāda, yang kang. Ningshire serial number 8 li, serial number 9 na awui atam kha shokkhuimiranu. Khayāshi khangayei tuikhoka. Iwui amingna Nisung Rimai hoi. Tangkhulwui mareikasang, mahakkasang hi theilaga khanuithot akha sāda, malung changlāk eina Tangkhulwui mahakkasang, mareikasang hi ithum khalattawui vang eina kharānei da, ajawui tuikuili mayāda khanganingna. Ithumwui eina kathāda rāokhala jiakha, khareli ithum Tangkhul imayur hi ngakai kacham kala khaingaroklaga leida leida. Chiya ithum kha ramnao, shangnao, churches kala political groups hi hithāda khaingaroklaga leida lei yang. Khokkha sālaga mangā zatvāda reikasang khuirāki kaji mahutliva, ichā khalattawui pangshap kala mai hi, mai khayā hi ngatānda leida leida. Thākha hithālaga kathāda khokkha kasā hi maleilaga kathāda reikasang khuirāra. Kala kakhaneli, ithum MLA bing hi state wui policy kasemli, ithumwui mi nganin sāda, ithumwui interest kala ithumwui mashun hi athumna ngākmiki kajina. Kala athumwui makhangapat ot ngarut hiya, law sem, bill semlaga, law ngasakla ithumwui miyur kala ithumwui apam hi reikasang kala hakkasang hi khuirākhavai sāmiki kajina. Kha 70 years Indian politics li zangrākahai ithumwui legislator bing, legislator ot ngarut masāla schemes, appeasement contracts, temporary development kala pheisāli ngahomda corruption sāda ithum imayur Tangkhul ngaleili reikasang khuirāla ithum kayākha chotda lei yang. Kala kakathumali ithum wortam hina society kachiva reisangkhavai angayungna. Kha imaram Tangkhul wortam rin yangsa. Wortam kala, awor kala skills chiliva degree na darkar sāmei da, ithum katam kashi hi worshimnala formal sālāk eina tammi leida, quality education maleilem, skills matammi. Thākha laga graduates, masters kayākha kupsangda leilala, awuili skill maleimada business idea hi kashok eina sāra chi maleirumna. Hāngmeida education awor tamkhui kaji hiya yaruili serve sālaga kaphā khangachei hi khuirākhami hina education, wortam tamshikhui khamataiya khana yang. Laga khamatili jiakha ithum lansing hi reikasang apongli khamatai, reisangkhavaili khamataiya khana chiya. Laga ithum imayur Tangkhul hiva lei kasāli masātheithuda, patience maleithuda lei kasāwui. Chieina ithum ngalei hili dukan kahak, business kahak katongkha ayarwui mi Meitei mayangna sāda leida. Langmeida iram ngaleili chekshim hiya sākada lei. Shim chi Meitei mayangna khuilaga sāngarokserda leida. Lanva athumna khuithuiserra wo. Thākha hithālaga ithumwuili ithum akha eina akha makhangkāngarokla, ot chi machikāmingarokla, kathāda ithum lansin maleila, lansin ngazanlaga kathāda ithumli reikasang khuirāra. Yang, laga kaphangāli, tuikhokha iwui kaphangā point li, ithumwui Warning. li development projects, infrastructure kayākha misuse sāda lei, chānjam sāda ithumwui National Highway, Jessami to Ukhrul, Shangshak to Tengnoupal yang, hili compensation wui vangda shim kayākha sangrokda lei. Hithāda ithum yarui alungli, li kazāli khamang corruption hi leilaga kathāda reikasang khuirāra. Chieina reikasang khuirāra jiakha ithum kachiva mi kachiva Tangkhul kachiva ichichā khalattawui eina haophokki kajina, chithākha reikasang khuirāra, ningshinai. Arui chi 8 la. Okay. Serial number 8 li ningshire, serial number 9. Awa atam kha shokkhuimilu. 10 na kha shokkhuimilu. Khayāshi khangaiya tuikhoka kala yangsangmida khaleibing, iwui aming hi Jill Kaping hoi. Ina ajawui ngaphat ngayei hili Tangkhul mareikasang mararkasang hi Tangkhul khalattawui vang einala kaji hi mashunglāka da ina movers bench wui eina kharāna. Khiwui vang khala jiakha ishi Tangkhul yur hi yanglu, khokkha sāda leila, tuikhokhana note sāmilu kaja ithum reikasang khuirāsa jiakha khokkha kasā hi darkar sāphalunga. Kha ishi yur kateina yangkharā chitharan ithum hi Christian sāserhaokida, ya, athum shiva ringphāda leira, jida leira. Kha ithum hi ringphā kachangda leila, church eina tangdala kaida lei, ram eina tangdala kaida lei, khulila khangmu hiyākha shokngarokda, mirinla mangngarokda lei. Ithum khalatta thingasakda khalei maningla hithākha Tangkhul yurbing ishi hi khokkha sāda lei jirala, ithum hi thuklāk eina machukngarumsa. Kala ithumna economy, lansin kaji hi darkar sālāka, development khuirāsa kaji tharan. Kha Tangkhul ngalei hili yangvā yanglu. Mayang kayākhana dukan shoda leida, athumwui Durga Puja rākhaleoda dukan shungaiya, kha Tangkhul hi Sunday thākahaina. Bazar hi mi maleithura. Sākha ithumwui lanbing hiva mayangbingna khuithuiserhaiya, kha ishi Tangkhul sākakhavai lanva ishi kachiwui eina vākhuivara, nathum hi machuk yanglākharala. Kala ishi kakathuma sāda Tangkhulnaobing hi SDO na mathālāk eina hāngmira kaja, drug abuse sāda khaleibing, drug addicts bing, kala HIV positive shokda khalei hi kapai maningla shokda lei. Thākha ishi Tangkhulnaobing suikhangarui hikathā makaphā ot sākazat hili ningsang thuihaiya, kha ishi hi reikasang khuirāphalungrala, machukngarumsa. Kala tuikhokhana note sāmilu kaja, ithum hi aruiva zingkum 10 kahaira, IAS officer mashokmada. Hithākha kathāda yur hi reisanguki kaji ithumwui ngalei hi protect sāsa jiakha ithum civil servants darkar sāya. Civil servants makhalei chitharan khipāna ithumli parliament li kālaga kāngararmiura da ithumwui rights hi. Kala tuikhokhana note sāmilu kaja ithum hi identity culture kaji tharan ithumna thuklāk eina khuiya. Kha thāsāi jilala, chiwui vang eina aja hili Tangkhul tui eina matuida khaleina. Kha tuikhokhana note sāmilu kaja, naoshinaobing, kateoteonaobing, thāda private school li tamni ka, government school li tamni khala English mang eina matuida lei. Thākha angayung eina ithumna hi shoimida khalei maningla, naoda athum thuirarlaga English tui mang matuithuilaga, ara chi US vākpa citizenship vākhuilaga vāpamhaoki kajila, Tangkhul ngaleili mahanungki kajila, thākha ishi khalattana angayung eina hithāda sāshoida khalei maningmala, ithum thuklāk eina machukngarumsa, ithumwui identity culture mangkahai chitharan, for what are we fighting independence for? Ithum independence fight sāda khalei hi ithumwui identity manghaoni je, ithum khi sāvaira khalei. Hithākha ishi yur hi reikasang khuirāpaira jirala. Kala ina hāngkhangai akhanava ishiwui yur hi rot khamarat henna haira. SDO of Ukhrul Sir Diringam Kamei a hi Ukhrulli posting tāda masangrang kho. Kha awui posting katā hili under his jurisdiction six gunshots hi ramrambingwui khangma khangshāwui eina shokkahaina. Thākha ishi Tangkhulnaobing khokkha sāda leila, ithum hi Vareshi akha sādala, Vareshiwui moral chi follow sāda leila, i hi challenge sāngaiya ishi Tangkhulnaobingli. Kala ithum Tangkhulnaobing hi phanit phanao jiakha ningsangnaiya, lungsangaiya. Hithākha ithum kathāda progress leiphalungra khalei. Thareo sāvara masāsa kaji maningmana, sākhalaisa yo. Kha arui eina tangdala matangtheila pamda lei. Long ground li thangkachida khi mamei kasā khalei, ithum school eina kakā eina tangdala disturb kasā hi marakhaliva ngavā kajidala. Sākha yanglu Tangkhul ishi khalattana ngazansang ngasakda khalei maningmala, ishi khalattana ngakhun tāda khalei maningmala, kala ithumwui hi, ithumwui rights hi mathāda matheithura Tangkhulnaobing hi. Tuikhokhana note sāmilu kaji hiya, Ithumwui revenue land ne, ithumwui arui hi khava ithumwui ngalei hili khina protect sāmida leikhala kaji nathum Forest Act chi theila, matheimane. Hithā khava ithum kathāda Parliament apam kachui chuivali kālaga athumna corruption sāda khalei chi ithumna hi rights leida ithum kathāda kāngararra da. Mathālāk eina machukngarumsei Tangkhulnaobing, iva Tangkhulwui youth akha sāda iva hi concerning sālāke. Chieina thuklāk eina machukngarumlaga reikasang khuirākhavai sāsei, kuknali. Ningshire serial number 10 li, serial number 11 nawui atam kha shokkhuimiranu. Saikorali leikhyangshun. Aja Tangkhulna reikasang haksangranli mareikasangla, kala mahaksangla khalei hi Tangkhul khalattawui eina maningmana da ina hila chikangda khaleinei. Khiwuivang khala jiakha Tangkhulnaova reikasang haksang ningchānglāka, kala shikhui theilāka, kha ithum hi miyur, yur jat kateiwui azingli okthuihaokida, vānaona paingailala, awui ahāwui, awui angchangwui ahā khuishok miserlaga mapai khangasak thāda, ithumli athumwui azingli khuktilaga pozā pamngasakra da, kala phainai sālaga ningkhān masā khangasak hiwuivang reikasang makhuirā khangasakna. Tuikhoka, tuikhokana theimilu iwui khare point sāda education. Tangkhul katamnaobing lairik tamngai tarākha lei kha, matamkhararla tarākha leipama. Hi khiwuivang khala jiakha, ithum apam hili tamkhui shikhavai facilities mathālāk eina makhamiwui vangna, kala kala ithum hili khiwuivang na, kala ithum hi facilities mathāda masamphang hi khiwuivang na ka, khiwuivang khala jiakha, ithum yangluifa, ithum saikorana machukluifasa, arui rāshungda Tangkhul ngaleili government college akhamang leifuya. Hithākha reisangpairala, kala ithum mayar ngalābing hi yurwui background nei chi maningla, yurwui background nei jiakha, tamkhui shikhui hiwui facilities mathāda mamiakha kathāda reisangra, kali vātamkhuilaga kathāda reisangra. Kakhane sāda shongfa yangsa. Ikhuwui shongfa hi zakshihao kala kaphunga apamli leijihaokida, infrastructure development chāmsāda shongfa electricity kasā hi aman sākahao, kala kaphung atam, kaphung apam sāhaokida semsangmikhavai hi sākhaowa jihaida government na Tangkhul ngaleili pamda hi mingli mathāda mayangsangmilakha, tampak vak mathāmeida yangsangmikahai vang reikasang khuirāpaina. Kakathum sāda tuikhokana theimilu, waste management mathāda makhalei. Tangkhul shongfa katongali yanglu. Main road eina tangda, khamkhao her phāphāhaida lei. Hi hi government na waste sanitation, sanitation workers mathāda provide masākhamiwui vang eina, kala khamateli industry or factories makhaleiwui vang. Tangkhul ngaleili industry factories maleimana kala government nala provide masākhamiwui vang. Ithum ngaleiwui eina khuikashok maleimana. Kha ayar ngaleiwui eina khuikazang mang haokida, khuikazang mang haowa kala industry makhaleiwui vang, ithum Tangkhul yur miyur kayākha ot masamphangla leira. Hila machukngarumsa, kala khanaowa sāda Tangkhulli haksang reisang ngasaksa jiakha, ithumna ithumwui darkar kasā hi government lila approach sālaga pokapai pongngarumsa. Ningshina. Ningshire serial number 11 li, serial number 12 na awui atam kha shokkhuimiranu. Yashi khangye achu tuikhoka. Yashi khangye achu tuikhoka. Iwui aming Nihayu Shingpidao hoi. Ina opponent side wui eina khanganingna. Aja ina nathumwui mangāli khanganing hi Tangkhul haksang reisangranli mahakkasang kala mareikasang hi Tangkhulnao khalattawui vang einala kaji hi Tangkhulnaowui vang eina maningmana da yatkhavai khanganingna. Tuikhoka iwui khare point na, ithum Tangkhul mareikasang makahakkasang hi ithumli Indian sorkarna ithumwui ngalei hili AFSPA, JFM policy, Joint Forest Management Policy, kala Manipur Land Revenue Act hibing hi implement kasāwui eina kharāna. AFSPA implement kasā eina ithum Tangkhulwui chingri kahai kharing kharak hili tarākha sāzada mareisangpaila leidalei. JFM policy eina Manipur Land Revenue Act hi implement kasā eina ithum Tangkhulwui leiretli sāzada apambing chili mareisangpaila leidalei. Tuikhoka iwui kakhane point na, ithum Tangkhulna mareisangla leida khalei hi Manipur sorkarna yangkhai kahaiwui vang eina kharāna. Ithumna yangsa, ithumwui Manipur alung hili constituency seats 60 leidalei. Chiwui alung hili Tangkhul yurli kathumang miya. Kha ithumna refugee na da kakhui yur Kuki hiliva tharāda akha midalei. Thākha hi Manipur sorkarna ithumli yangkhai kahai vang eina kharā maningla? Kala Indian sorkarna ithum Manipur kala North East states vak hili autonomy leikhavai Eighth Schedule hi, Sixth Schedule hi midalei. Kha aruina tangda Manipur sorkarna ithum Tangkhul hili Eighth Schedule hi mamiranga. Thākha ithumwui mareikasang hi ithumwui vang einala? Arui 2020 kumwui eina ADC election hila masāthura. Ithum Tangkhulli autonomy hi mangaira, thākha reikasang hi kathāda khuirāpaira khala? Tuikhoka iwui kakathuma point na ithum Tangkhul mareikasang hi ithumwui Tangkhul alungli tamkakhui kala otpam kasing mi chungda makhaleiwui vang eina da khuiya. Ithum Tangkhul chungkhamei hiya kachamwui alungli ringkawuida wortamshim kasaka wortamshim chili makārarmana. Kala government school, government na government schools miya chi sārala tampak vak chungkhameina concentrate sāthuihaokida ithum kaphung vak hi government schools mathālāk eina maleidaleimana. Kala ithumna aruihon sakmeithuida competitive exam kathāli face sāda khalei hi language barrier na. Ithum Tangkhul yur hili Manipur government na Sixth Schedule hi makhamina maram sāda ithum aruihon Tangkhulwui alung hili otpam kasing chungda makhaleina da khuiya. Tuikhoka iwui khamatia point na ithum Tangkhulna mareisang mahakkasang hi ithumwui khapan rampanwui einala kharāna. Ithum reikasang khuirāra jiakha shongfa khamathā darkar sāi. Ithum Tangkhul hiya kaphungli kapan yur sāhaokida shongfa khamathā khuirāshilāk haowa. Kala shongfa chi blacktop eina unga chi sārala zur atamliva ngalei khamin hibing hina maram sāda ithumwui ngalei hili reikasang makhuirāpaithuwa. Khanaowali tuikhoka ithumna yangngarumsa, aruihon okathui hi space age atamli okthuidalei. Okathuiwui pheikar eina yangsa jiakha ithum Tangkhul yur hi pheikar kahaka khuirānhaira, kha achālakha awo ayiwui eina ngaheo khayang tharan khangachei tarākha makhuirāranga. Thākha ithum ina theikakhui kala tuikhokanala mayara da kakhui hi ithumna mareikasang hi yur kateina ithumli yangkhai kahaiwui vang, kala sorkarbingna ithumli mikharan makhamiwui vang, ithumli minamda kasāwui vang eina ithum Tangkhul hi mareisangla leida khaleina. Kala ithum ina theikakhui hili, ithum Tangkhulna, ithum Tangkhul khalatta mareikasang hi Tangkhulna da phengarokla khalei hina reikasang khuirālākmara da khui. Ningshina. Serial number 12 li ningshire, serial number 13 nawui atam kha shokkhuimiranu. Khayāshi khangayei tuikhoka, iwui mingna Sroipi Zimik. Arui ina lingning khalei, mihaida khalei tuikui. Tangkhul haksang reisangranli mahakkasang, mareikasang hi Tangkhulnaona kaji hi nganingtitda kharāna. Tuikhoka, reikasang khuirāsa jiakha, iwui machila ithumwui kaji ning hi leiphungra. Tangkhul yur hiya akai akai organized group kasemli mareklāk kahai yur sādalei. Hina mareikasang mahakkasang khuikharāna. Tuikhoka, kathānawui alungli ning kathar khavāt kaja integrity in leadership. Tangkhul luiram hiya kathāna sāmida khalei various departments or levels kala ithum ruichumnaowui integrity shimān kahai thotli okthuidalei. Mashun makhui yarui rin shimān kahai tharan corruption, ngapon kazā, mistrust, inequality, poor governance kala injustice hi leihaoda reisangki kajili shishing sākhaira. MLAs, bureaucrats bingna thānda khu or Tangkhul reisang haksang khavai funds personal gains wui vang shichin kahai leikapdalei. Ukhrul District wui alungli JJM, Jal Jeevan Mission Scheme ngapon zāda khalei makathei maningla, khiwuivang eina housing schemes or basic amenities wui schemes ngapon zāda khalei do imayur. Tuikhoka kakhane sāda, lansinrin. Khare atamli ithum khalatta ngarin chaplaga okthui kasā miyur akhana. Kha arui yanglu, miram ngaleili export masākhararmang maningla, ichā khalattawui zākhavai zat eina dala miwui eina lodalei ko. Hi, ithum khalattana ithumwui natural resources balance masātheiwui eina kharā maningla. Tangkhul luiramwui dignity of labour, work ethics shimānhaira. Ain kala dharma rinnala makhamayā, lan eina shimkhur yur semkā khavai kasā ithumna thei. Income generation through poppy cultivation, networking businesses kala pailāk eina samphang khavai pheisā phākazat hiwui heithei sāda ithumwui khanuithot drug addict tāhai, drug abuse hikathā pemthu pemtāhaira. Hi Tangkhul miyur khalatta sākhui maningla, Meitei mayangli phenphasila. Tuikhoka kakathuma sāda, ithumli khi sāmihaili kaji maphākhui kathei resources utilization. Ithumna theiya kaja Tangkhul miyur hiya Varena matailāk eina somihailāka. Khangachā eina ngazan phalunga, ngashan maleimana kaji maningmana ithum yur hiya, ngashanna shanglāk kahai yur akhana. Kha, Otyur saikora hi mathāmeida, sāngmeida, ayat ungmeida, kathāda shichinsi khala kaji ning phaning maleimana. Lairik kathem thangkhamei kala chānlāk kahai mi tarākha shokhaira, kha long term vision maleila, hakkasang reikasang kaji, lansin kala infrastructure manli phaning kahai, kala holistic well-being kaja, ngashan, environment, resources, kala yarui rin reikasang hibingli malai kahaina. Tuikhoka, hi ithumna maningakha khipāli phensi do. Tuikhoka khamatia sāda, ithumwui mashun makhangathan. Tuikhoka, naothot kayākha thuihaira. Khiwui vang eina Ukhrul Imphal shongfawui condition hi, same condition eina leishon haodo. Ithumna machuk yangsa. Ithum miyur khalatta masākhui kathei, mapokhui katheiwui sharuk mazangla. Rights to self-determination, rights to participate in decision making. Ithumwui mashun leimi kahai hi ithum khalattana matheikhararna. Indian Constitution Article 342 li ithumwui vang, ithum tribal wui vang kayākha sāmida khalei chi ithum aja malaihaira kho. Hi ithumwui literature akai khani shokhaira. Thākha government na ithumwui linguistic hi acknowledgement sāya jiakha, ithumwui linguistic kajiva misangra khala, literature kajiva misangra khala. Akha eina akha Warning. Khangarok hina kakatomli reimekhar haira. Khanaowa sāda, awo Suisana awui mirinli seichang khongpheinao akha awui shimlui kat sāda phungzatda. Thālala awui manga eina ithum pheikar khakha, reikasangli pheikar khakha khuira. Kha arui ithumli yanglu, shim, gari, lan, hiya leilala ithumwui manga eina reikasang khuirala. Hi hānglaga, hāngchang sāda. Ningshire serial number 13 li, serial number 14 na awui atam kha shokkhuimilu. Leikhyangzin, iwui amingna Stanhope Shimray. Ajawui tuikui, Tangkhul haksang reisangranli mahakkasang kala mareikasang hi Tangkhulnao khalattawui vang einala, mai Tangkhulnao khalattawui vang einana da hāngngai kho, khayāshi khangayi tuikhoka. 2011 census athishurda, Ukhrul district wui population hi 1.8 lakh chiya, 1,83,998 record sāli kho. Hili 81.35% hina literacy rate na da record sāli kho. Chithākha ithum Tangkhulnaobing hi lairik mathemmana da mahāngpaimara kho. Kha chithāi chilala development plan sālaga thaklāk eina development makhuirākapai hi khiwui vang do, mamachuk yangngai do. India na ningkhān samphangda zingkum 78 kāhaira kho. Zingkum 78 kākahai zatrākahaili India na Tangkhulnaoli nathumwui vang kho da shongfa mida khalei, aruina ina zatda khalei shongfa India na khami shongfa chila da ngahānngaiya. Kala Tangkhulnaowui mareikasang kala shongfa makhamathā hi Indian government li phenfa chila, or maningakha ithum khalattawui vang einana da mamachukka chila. PMGSY wui azingli Ukhrul to Jessami stretch road, block interior road delay sākahai hila government li phen chila. Or National Highway 202, two lane highway expansion sākhavai vang over approximately 30.6 kilometer Yaingangpokpi to Finch Corner hiwui vang Government of India na sanction sākahai rupees 665.67 crore sāmihaida lei. Kha report athishurda, highway expansion hi May 2024 li kupsang kajina. Kha chili makupsangrarthuda May 2025 li kaseihaira. Chilila aruila makupsangrarthuda, 2026 wui March li kaseihaira. November 2025 li, the Federation of Tribal Youth Club Manipur na hithāda claim sāda leiya, kajiya PMGSY wui azingli Ukhrulwui fund hi misuse sāda lei da claim sāda lei kho. Tangkhulnao mareikasang, kala haksangranli mahakkasang mareikasang hi ithum khalattana, kala Tangkhulnaobingna ngaironda progress kakhui, kala delay sākapam hili khangachāna da khuikahai, kala comfortable sālāk eina okthuikahai hiwui vang einana da hāngngai kho. Kala mareikasangwui apongli matuiakha Tangkhulnao tarākhana corruption matuiya. Na ina election li vote khanam atamli lupā 500 khuida leiakha khiwui vang ithum corruption wui maramli matuifa chila kaji hi question sāngai kho. Corruption da shikachin pāliva, iliva accountability makhalei da shichingaimeiya. Kajiya kathānna akhana awui sāran chi makasā atam tharanli ithumwuili delay sākahai kala reisang kharā atamli mareikasang hi rāshoka. Kala kathānnao mangli maphenpaimana, na iwui responsibilities kahak khaleiya. Na ina kathānna chili ot sāda khalei chili mathālāk eina check masāla kathāda reikasang khuirāra khala, kala kathānnana ningsanglāk eina kathāda ot sāpaira khala kaji hāngngai kho. Khanaowa sāda, imayur Tangkhul mareikasang hi iva, Vareshi rin ngazan kahai vang einana da hāngngai ko. Na i, ichinā ngarā, or iwui shimkhurli ina maleishitheila, kathāda iwui yurli, kala ina matheilākrang kaji strangers iwui community li ina leishira khala, kala shimkhur chingri eina mahairala, kathāda rot maratlāk kahai shimkhur china society li khi contribute sāra khala, kala society chili kathāda semra khala chi hāngngai ko. Warning. Kala Tangkhulnao reisangsa jiakha, iwui vang da mamachutsa. Kala ishi shimkhur vang, iramnao vang da khamachuk chi haisālaga hunkhamangla Tangkhulnaobing vang da machuklaga ot sāngasakngaiya. Society li khangachei khuirā kaji hi family li khangachei darkar sā ko. Kala family khangachei khuirā kaji Government of India na makhuirāmilākmara. Kha na ina khangachei chi haophok kaji ko. Ina Tangkhulwui mibingli kacheila kala attack kasāla maninglākmara ko, kha pida khalei chili khamathorlāk ko. Good. Serial number 14, ningshire, ara serial number 15 na awui atam kashok khuimiranu. Khayāshi khangayei tuikhoka kala mashun khuiyangmibing. Aja ina mikahai tuipong hili mashunglāka da mashung eina nganingla. Khare sāda ili politics shong eina hānglu jiakha, ithum election mi nganing chihokā atam chitharan, themmeithui kaji, thangmeimeithui kajipali machihokāmana. Kha, kajipana mi chu yaruili pheisā chungmeithuida nomshap khala kajipana kaiya. Chihokā kahai atam chitharan, ana yurwui reisang khavaipali maphaningla awui pheisā chi shokkahai chi kathāda hankhuiluishitsi khala kaji phaninglaga yur hi mareikasangna. Hi chihokāda khalei hi khipāna chihokā khala, na ithumna chihokā maningla. Kakhane sāda hāngngai chiya reisangrin. Pailāk kahai chānjamli shongfa jilu. Shongfa mathāda malei. Shongfa kasem, sorkarwui shim, worshim mathāda maleila kathāda reikasang hi khuirāra do. Contractor bingna contract samkaphang atam chitharan, athumna sāda khalei ot chi percentage chungna katatda mihaida vāpeida masākharana. Hi percentage katatda khalei hi khipāmeina katatla, na ithum iwui yurna katatda khaleilākna. Kakathuma sāda tuikhokana phaptāmilu jiakha lan sinrin. Ima yur hi pheisāli ningsā mangazipmana. Yangsa ithum leisaklongna hāngda thang ngathor khali, Ukhrul headquarter himang hili thang ngathor khali sā sāthatlaga khayor hi 7 to 9 lakhs kāya da hānga. Pheisā chiakha chi kali vāserao. Tangkhulnao hi sā hāngshai khavai, sā lokhui khavai pheisā mavātmana. Shimkhurna kayākha chānsālala, naongarāwui pheisā, naongarāwui school fee, tuition fee matharmirala pamsālala, thangthangwui kashak kazā sā loshai khavaiva leichinga. Second hand khaloli mangachimana Tangkhulnao. Pheisā katinao samphang riao, leikhareo da second hand vāloya. Tangkhul ngalei hili second hand shim ngachihaira kaji makhalei maningmana. Thareoli pheisā tarara shimānna. Na ithum changchangda makathei makashā maningmana. Hi pheisā chungda khalei vang khangareolākla. Kala chili langmeida ari arai shikachin zamkhor khamang. Shimkhurna kayākha chānsālala, hibing hi vāthaira kaji maleimana. Ithumna hi theilaga Tangkhulnaowui pheisā mashichin kathei, mashichin thei theilaga Tangkhul ngaleili kathāda reikasang khuirāra khala kajina. Khamdiya sāda yaruirin, yaruirin ngazan kahai atam chitharan, ngalei yurchat ngazan haowa. Ithum miyur Tangkhul miyur hi akhava kathāna sākhangai mang haida mi katom khavai mi maleithura, shur khavai mi machungthura. Mili ngakhun tākhangai, mili ngakhun katāpali ningsang khamei thāya. Chimang maningla, yurli zatkhangai, zatkhavai apong kala shongfa chichi khamila vātkahai thāya. Ava avā tarākhana shimli pam, athumwui zam kathā mang ari arai shichin, pizā pizā shimli pam. Naongarābingli yaruiwui vang sheba sālu, yaruirinli zatlu da hānga. Kathāda ava avāna makharda zatkha naongarāla makharda shura. Chithāda, ava avāna chithāda tamchitheiakha naongarā kathāda makhaida vāra khala kajina. Warning. Khanao sāda hāngngai kajiya, manglārin, manglārin Vareshirin, na i khalatta Vareli wuklung tongtingda hamkasang, khikha maleila makhaleiwui vang aja Tangkhul ithum reikasang makhuirāla pamda khaleina. Baptist wui alunglila yangsa, association khaingarokda, ngakaingarokda, church kāngarokda lei. Hi chamna khavai da, yurwui kathānna zang, yur zangzangda kayākha sāhaira. Kayākha. Time's up. Ningshina. Ningshire serial number 15 li, serial number 16. Awui atam kha shokkhuimiranu. Atam taisālala sentence pa chi complete sāmipaiya. Khayāshi khani tuikhoka kala yangsangmibing. Aja ina Tangkhul haksang reisangranli mahakkasang kala mareikasang hi Tangkhulnao khalattawui eina kharāna kaji hili mashunga da khanganingna. Maramva haksang reisang khavai akap maleimana kala leisālala chiwui opportunity chi ithumva masingkhuitheimana. Ngalei apam chungda leisālala ngalei chi pheisā eina onkhavai policy maningakha strategy mayekshokrarmana lan kala awor khangazanwui vang. Tuikhokana theimilu kajiya, awor khangahom shongzali Tangkhulnaova chāngna remhaiya. Arui aruiwui vang mang phaningda mirinwui kasak matheirarmana. Tangkhulnaowui literacy rate 2011 census wui athishurda 81.35% na, kha kharingwui principle maleithuda paper wui percentage khamathā chimang eina vaihaowa. Aja Tangkhul luiram, yāmgui ngarālui hikathā TNL li or maningakha court li case makasā ngalei akhala maleimana da hāngpaiya. Tara zangda shākhi sākhangarok kayākha haira, hikathā hina reisang haksangpailākrala, Tangkhulwui zakshimeikap kaji hiya, mi akhana akhali mikpaishi khangarok, ngakhunta khangarok, ramkhu khongnai maleishi khangarok hina. Khamataiva ithumna iwui kaji hili focus panglāk eina sāya. Iwui awui chipamda leilaga yurwui vang phaningsang khami maleithura. Khalattawui vang mang phaningda self-centric sānākahai society hina kali reisangvāra khala, hi ithumwui eina kharā maningmala. Tuikhokana theimilu kajiya, Tangkhulnaova kachot kachāng makhangkhangai miyurna, yang machishotla, khalem eina miwuili pozālaga kharing ringphākhamei thaiya. Khalattawui sāran makathei, ngachāng makakā, kakhang kaho makhalei hina, aja UPSC, NPSC, SSC examination hikathā hili yur jat kateina mangā vāmeiserda lei. Ithumna theiphalungki kaji chiya, miwui azingli ot sālaga, kachāngwui tolop samphanglaga kharing hina, khakkasang marālākmara, kha ithum khalattawuili khalei potential resource hi ithumna ningyāng wuklung tongda ot sālaga shichinda mangā khavā china reikasang hakkasangwui apong akhamanga, chitharan reikasang Tangkhulli haophokra hina ina tiki. Ningshire serial number 16 li, arui china round 1 wui kakup ngasāhaira. Ara round 2 hi zatvākhavai sāsa, chieina serial number 1 na kha shokmilu. Aruiva 2 minutes mang mira. 1 minute and 45 seconds li warning mira, 2 minutes li ngachangmikhavai sālu. Serial number 1 na atam khuimilu. Arui ithum phetmikahaibingna kali nguihao kaji hina akha khani mashungngai lei. Infrastructures kala building maleimada ithum education samphangmei da hānglei. Kha quality education hiva ithum khalattawui eina kharāna. Cho tampakli yanglu, athumwui condition eina ithumwui condition kayākha ngateiya. 2023 li Kukinao phangā raiwui alungli CSE pass sāshapda lei. Ithumli chiwui determination chi leileila. Shongfa mathāda masemmimana chi. Sense of responsibility hi ithumwuili leileila. Semhailala care khuida leila. Cho arui ithum bazar li shokyanglu chiva shongfa khamakhaona pemtinglaga leida leidei. Kala sanction sāmikahai exact amount hi shichinda leila. Individuals bingwui account li zatthuiserdei. Waste management la mamathāmana chi. Kha trash collection hiva achon kachāng mathālāk eina sāphokhai sādei. Khava ara khiwui eina effective masāthu, ithumwui cooperation makhaleiwui vang eina effective sālāk eina mazatvākapaidei. Kala chimangla machila industries kathāla mathāda maleimimana chi. Kha ithum khalatta, ithumwui own products kala local businesses and chimang machila entrepreneurs bingli kayākha support sāda lei, kayākha lomingarokda lei chi question sāngaiya. Kala ngachang kasang hi hithāda hāngngaiya. Ithumwui yurli reikasang hi khuirāsa jiakhava, nathum ithumna mathālāk eina sāngaroksa, ithumwui sense of responsibility hi lei kajina. Hi leikahai atam tharan khangachei hi khuirāra. Ningshire serial number 1 li, serial number 2 na atam kha shokkhuimilu. Arui ishi phayat mibingna hāngkahai thāda, Tangkhulnao haksang reisangngailāka chi. Thākha Tangkhul reisang, haksangngailāka jiakha, khiwui vang eina chithā pamda ithum government li, chithā government na masāmimana da ithum hithāda pamshonrala. Khiwuivang eina ithumwui own rights mangatānzatthu. Khokkha sālāk eina khiwuivang eina ithumna protest masāzatthu, ithumwui own rights wui vang. Tangkhulwui MLA, CSO kali vāhaokhala, athumli yaruina representative akha sāda kapangsang kahai hi, yurwui khavāt chi government li pomi khavai maningla, kha pomida leila. Reisang haksang khangai ningli leichaowa, chisi chiva, ishi Tangkhul khokkha sāda government li maphayat zatsāmarala, ithum mashun khokkha sālāk eina mangatānzatsāmarala. Shongfa mathāda masāmimana chi. Kha government na shongfa reikasang hakkasang khuirāmi kajiakha ishi Tangkhul khalatta shongfa katongali shim sālaga compensation ngatānzatda lei. Thākha kali kathāda reikasang khuirāpairakhala. Shongfa kasāwui maram ngazek phokhaiakha, ai shongfa chiva sāla masāla khikha mathāmana, pheisā zimphungngai haira da kahāng maningla. Thākha kali reikasang khuirāra. Tangkhul mathuklu, phaningkhuirānaira. Kapiwui eina ngakarthuilu. Thākha ima yur khokkha sālāk eina reikasang hakkasang hi khuirāsa da hānglaga ngachang sanghaoga ningshinaira. Ningshihaira serial number 2 li, serial number 3 na atam kha shokkhuimilu. Iwui opponent bingna hāngkahai chili ina mazan sangngai akha khani leilei. Chiva ithum miyurna mijat kateiwui zatlo zatlaga da kahāng chi. Ithumwui shongfa, ithumwui ngaleiva, athumna khuithuishirailaga kathāda ithum lui vāzaora. Chimang machila, compensation wui matangli lak chungkha hāngleiya. Arui, compensation chiva ithumwui ngalei zikahaiwui vang, kala chimang machila government na ithumli miran makhamiwui vang, chimang machila, government na ithumli miran samphangran masamphangzatwui vang, kateonao ot chilila ithumna ngamarlaga khuilākra da, hikathā opportunity hi miss masāpaimana da hili ngamarkhuilaga khuina, chi ithumwui rights lei, khuiranda khuina da hāngngaiya. Chimang machila arui IAS kachungkha mashokthura chithāwui maonglila kachungkha hāngngaiya. Ina hithā hāngngaiya, school khamathā maleilaga ithumli kathāda IAS shokra. Chimang machila ithumli ava avā kachikathā shimkhur, i thāda ishāva ishāvā ngazanlāk eina okathuiya, i thāda school khamathāli sanghaila masangkharara, ava avā kachungkha zangkapta leida, lanwui ponglila kachungkha leilei. Thākha imaramli school khamathā maleiakha, ishi shimkhur thāda kachāma mi chi kali vāura. Chi hāngngai, china tongkhangai. Ningshihaira serial number 3 li, serial number 4 na atam kha shokkhuimiranu. Tuikhokkana shāmiluilu. Kaja ishiwui worthy opponent binala hānghaira. Sorkarna otpam mangarinkhamiwui vangna jihaira. Yanglu. Tangkhulnao ithumwui ningphun kathākhala. Hithāya kaja, kateokha Tangkhul khaleoda otpam kateo hiva iwui yar maningmana da khalan haoko. Kaja sorkarna ithumli otpam mamimana da mahāngpailākmana. Otpam miakha ithum khalattana khalan kahaina. Kakhane sāda ithumwui worshim makhamathā kala mareikasang quality makhaleiya education hi government vang, government na da government li maphen ngayaopaimana. Kaja theisa, worshimwui ojā sākhavai ithum Tangkhulnaobing kachungkhana porikha thālaga saklāk eina pass sākhuida kala athumna, athum ningkachāng sāra da hākakhui otpam chi, chiwui kachangkhat true quality chi khikhala kaji athum matheimana. Kaja ojā akhana awui sāran khilākkhala kaji theirek kahaiwui vangna. Kala ithumna theipai, kaja reikasang hiva Mumbai Delhi wui eina marāmara, kha ithum khalattawui eina rāki kajina kaja hāngkhangaina. Kuknali. Ningshihaira serial number 4 li, serial number 5 na atam kha shokkhuimiranu. Iwui atam miluishitwui vang ningshihaira tuikhokkana. Ithumwui arui hāngkahai, hili, ithumwui kathānabingna katei zāhaowa da hāngda lei. Ithumwui kathānabingna katei kazā hi kali, ithumwui scheme hi sāmira chi sāmira da hāngkahai, ithumwui arui Article 371 li hāngkahai, ngarai kachā reikasang khuirākhavai vang, ithum saikorali yangsangmira da hāngkahai chi arui eina tangda ithumli hili marāshunglaga va, thākha va kathāda, ithumwui resource reisangran, haksangranli zangki kaji ot chiva, hili ithumli ngaraichāda mamida leimana. Kaphungnaobingli ngateida yanglaga kala tampakli reikasang chungmeida khuirāda lei, thākha chi, ithumwui khayonna chila. Arui ina example akha sāda hāngngai chi. Awonna mathālāk eina onshok kashapwui pangshap leilala, ithum ali zimik kala tara mathāda mangarankhami chitharan ana onshok kashapwui pangshap leimana. Chithākhamei eina ithumli, ithumna sākashap, vākashap kayākha leisālala, ithumli katom khami, yangkhami chi makhalei tharan, ithum reikasang hakkasang hi makhuirāpaimana chi. Ningshi. Ningshire, serial number 5 li, serial number 6 na awui atam khuishok khuimiranu. Tuikhoka. Iwui ngaphat ngayat sākhangarumbingna hāngkahai chili iwui counter arguments kateokha hāngngai. Athumna hāngda lei, ngaleiva government na phungthuiser haira jida lei. Kha chi mamashunglākmana. Ngalei ngaphon thuiser haira kajiya nguihaora. Ithumwui hi sam, or ithumwui kashai kashakva, Imphal kathāwui eina phungkāda leilaga, ithumwui ngalei kathāva ramphong haida leiwo. Chithākha athumna ngapon thuiser haira kaji chi mashungrala. AFSPA implement kasāwui vang eina mareisang kapaina jida lei. Kha ithum shipai athumwui eina kasham khavai masāla athumwui eina khangachonva popamda leiwo. Chithākha chi ithum tui matui eina action hi ngatei hāngngaira. Chi ithum mamashungmana jingai. Reisang ningchānglāk kaji, ningkachāng chieina tanghai kakhi kathāda sāura. Otsak eina ngasoda sāusayo. Ngachāngkāmeida, lungsangmeida, ningring khalāk eina sāsa. Chitharan ithum reikasang ningkachāng chi samphangra. Tampakli mathāmeida yangsangmida lei jida lei. Kha ithum ngalei leida khalei, ithumwui tourist spot sākapai apam kachungkha leida lei, Khangkhui Cave, Khayang Waterfall, ithum mathālāk eina shichinlila, ithumwui resource chi mathāda mashichinla, government na sākhamili mang ngaraipameikha, chi ithum masāpailākmara. Reisangsa jiakha ithumna haophokki jina. Kala Article 371 lila hāngda lei. Hikathāda khiwui eina mathāda implement sākapai khala jiakha, ithum kathānawui pānglila kachungkha leihaina. CSOs na kahapla kachungkha lei. Ithum rules and regulation athum semlaga, traditional versus constitutional kharā chitharan, legal proceeding hi mathāda makhuipaimana. Chieina reikasangli kahap kachungkha leida lei. Chiwui vang eina iwui ngaphat ngayat sākhangarumbing chila note sāmilu kala speaker nala note sāmilu da shing. Ningshire. Ningshire, serial number 6 li, serial number 7 na atam khuishok khuimiranu. Iwui aming Agnes Chahongnao Shimrei. Adang iwui worthy opponent akhana kahāng thāda 70% li vālaga okathui hina chāmsakda lei da hāngda lei kha, lui khavānaobingwui vang government na scheme fund mamida leimala kaji hi question sāngaida lei. Kala kakhaneli infrastructure makhamathāwui vang ma. Infrastructure hi crucial sālāk kahai element akhana, kha ithumna government na shongfa sem, pave sākhavai ithumna ngarai mamanda leilaga ithum hi build masāmarala, community akha hi build masāmarala. Ithum khalattana rāngaroklaga, ot sāngarok, kala local wui initiatives li support sā, kala ithum khalattawui vang opportunity create sākhava china reikasang makhuingarāmarala, development jiakhava shongfa mang maningla mikumola zanga ithum akha eina akha ngachei phalungki kajina. Kala ithumna power lei, ithum khalattawui destiny shape sākhavai ithumna power lei kaji hi hāngngai. Kala waste management, waste management hila government li chihānsa kajila, waste khamakhao kharut hiva na iwui otna, shongfa tharngasakra jiakha na iwui otna, government na ithum hi avāram hili pamda khalei ithumna theiki kajina, government bingva ithumna vākahān tharan katheiki kajina, kha yanglu shongfa hili kazing kharo tharan shongfala mazatkapaiwui tungli khamakhao, khamakhao nalala nganamshira da eina pamda leida. Thākha hi government li chihānsa kajila hi ithumwui ot maningla, kathar cleanliness is next to godliness jiko. Kathāla ithumna chi ot chi sāda leila kaji hi ngahānngai. Kala ot pam mangarinkhami, government na ot pam mangarinkhami jida leida. Government ot mang maphāla ithum khalattanala opportunity create kasā hi phāko. Warning. Ichichāwui ot semshokhava, ichichāwui idea, creativity khuishoklaga semkhava, imaram hi reisangmira da shitsanga, ningshilāka. Ningshire, serial number 7, serial number 8 na awui atam khuishok khuimiranu. Tuikhokhana themishilāk chiya. Opponent akhana hāngkahai thāda ithum Tangkhul yurli parliament li constitution seats kathum akha miya da hāngngailei kha. Ithumna chi, ithumli Tangkhulnaobingli seats kathum akha mihaiya da kasai kapamki kachi maningmana. Ithum Tangkhul society community akhon akha sāda ningkho kasāda athumli protest sāki kajina, chithākha government bingna ithumli akhon shāmida, ithumli khangachon khuirāmira. Ukhrul to Imphal shongfa aruila condition ngaraichā eina pamda lei chi. Kha ithumna shongfa khuiung khami tharan ithum responsibility, ithumwui duty hi mathālāk eina mayangsanghaila ithum sāran vāran makasāwui vang eina ithumwui yuk shongfa aruila chiching kachina da hāngngaiya. Tangkhulnaoli Varena sommida ringphā resources, 70% resources agriculture li ithumna We take part in 70% of resources agriculture, that is, ithumna Tangkhulnaoli Varena sommida resources tarākha mihai kha, ithumna, ithumwui mashichin theimada miwui eina lomang, lozā lomanga, chiwui vang eina ithumwui chukkhamaja khavātwui vang eina da chānjam sāda ava market li ithumna Imphalwui ot mang samphanga. Hi hi ithumna athumli katongmida khaleilāka kaji chi hāngkhangaina. School khamathā maleimana da hānga kha, school khamathā mangli maphenpaimana kajiya ithum kachichā khalatta hotkhanā ning mazangakha ithum silent leadership kasā chi makhangkhangai ning mazangakha kathāda yur reisangra khala da hāngngai. Success kaji hiya ithum thangkhawui hotkhanā mang maningmana kha, success kaji hiya ithumna ithum hardships, ithum sip kasā katonga khanglaga, silent rule tālaga, kasā, sāki kaji akhana da hāngga. Ningshire, serial number 8, serial number 9 na awui atam kha shokkhuimiranu. Tuikhoka, iwui ngaphat ya sangrumkahaibingna Article 371C kala Sixth Schedule da tarākha hāngrokta lei yang. Hi hi government wui mang kashoi mang maningla hi hi ithum yaruibing yang, CSO zangda ithumwui other political aim khalei vangna da hili neglect sālaga hiwui provision chi eina ithumli development kala sustainability lei chi theithei sālala, hi hi ithum khangatei greater political aim li sāchai chiwui vang eina ning masangla pamkasā yang, kha naolāk eina aya cham chiwui meeting hotta Article 371C na Sixth Schedule hi ngatankhui phungra, ngarākhui phungra da naolāk eina rāda leida. Laga shurok makhamathā da hāngda lei. Hi hi hānglāksa ho, hi hi shurok government wui na, government na pheisā sanction kasā chili percentage kakak ngateilura yang, laga langmeida chili shurok chili compensation wui vangna da shim kayākha sangrokta leikhala. Hi eina tangda, hi eina shim marnā sāhaida compensation wui vang shim marnā sāhaida ara government nala mamiluimara, compensation mamiluimara dala leida khaleida hi. Laga hithālaga kathāda ithum shurok mamathāmana da complain sāluiphuse. Lui khavānao 70% na, chieina ithum economy ngazanlākda lei jida lei. Lui khavānaobingli Prime Minister mashānala PM Kisan da mida lei yang, ngachonmida lei. Langmeida ithumwui Warning. Office li lui khavānaobing vang theishira, theirong kayākha yaomida lei yang, ithumna mathei, ithumna mavākakhuina wo. Langmeida Time's up. Ningshire, serial number 9, serial number 10 na atam shokkhuimiranu. Nathumshita, nathum saikorali leikhyangshun. Kala arui ithumwui khito opponents bingna kachungkha hāngdare chili ina mamayākhangai akha khani lei. Kathākhala jiakhava ithumwui Ukhrulli doctor maleithura, chiwui vang eina Imphalli phungtāwui laga thirotāwui je. Khava ithum doctor hi yanglu, katei India states liva doctor kachungkha Tangkhul leiya. Khava khiwui vang eina athum hi Ukhrulli maungsāthu, athum hi yurwui eina yamkazat maningmala, yurli maleishimada yamkazat maningmala da iva hāngngai. Kala ithumwui education li infrastructure mathāda makasāwui vang je. Nana school building kayākha mathāda sāsai jilala katamnao china lairik mapāphalunga khava yur hi reikasang makhuirāphalungmara. Ina lairik makathem chiwui vang, ina fail kasā chiwui vang, i ojāli blame masāpaimana, i mi kateili blame masāpaimana. Kakathuma sāda tuikhokhana note sāmilu kaja, system mashungkhuisa jiya. government na ithumli corrupt sāda khalei hi system mashungkhuisa ji. Kha va ithum hi kathem thangkhamei mashokthura sāda, kha va civil servants mashoka, kha va ithum system hi kathāda mashungkhuira. Ithumwui law ain makathei, kathei mi maleiakha va ithum kathāda system hi kathāda khangararkhuira chimang maningla, ithumwui Member of Parliament, proudly Sir Arthur na sāda lei kho. Kha va ali ithum kayākhana support sāda leida, ana ithumwui rights wui vang rarkhamiwui vang iva chila hāngngai. Kala ithum arui chang opponent team wui eina hānghaira, ithum hi Tangkhul khalatta kaphenli khikha mashokpaimara da hāngda lei. Khalatta kaphen maningmana, kha va ishi Tangkhulwui nguida lei kajipa hi theikhuisa kajina. Ithumna ithumwui khangui hi admit masāngaiakha va ithum kathāda solution phākhuira da, kathāda reikasang khuirāra da, hi machukngasakngai mi katongkhali. Ithum khalattawui makakashung mavākashung hi admit masārarkha va ithum solution hi masamphangpaimana. Kala arui chang agriculture matangwuilila, lui khavānaobingli support makasāwui hāngda lei. Sā chithākha va Warning. Khiwui vang eina ithum Tangkhulnaobing hi lui khavābing vang rights mangarararthu. Tangkhulnaobing lui khavā hi ngachang makāmakho, chiwui vang eina ithumna hi darkar sāi kajila makatheiwui vang eina rights la ithum mangarararmana. Kuknaowui. Ningshire serial number 10, serial number 11 na atam shokkhuimiranu. Tuikhokkana theimilu. Arui iwui opponent bingna hāngkahai thāda chili ina mamayāngai akha khani hāngsangngai. Ngahānkhangarok makhalei maningmana, kala yurjat katin hakmeihaida maningmana. Kha Tangkhul ngaleili IPSC, UPSC, SSC examination thākhavai coaching leila maleimana. Kha Tangkhulnao, Tangkhul katamnaobingna tamngaida ayarli shuktam kasāla support masāmikharawui vang eina kharāna. Kala government na ithumli ITI institution lingkami chili department tharā lei. Kha department tharāwui chieina mati phangāmang work sāda lei, kha ithum kathāda kachiwui eina tamkhuira hi ithumwui khayon-la. Ningshinaira. Serial number 11 na ningshire, serial number 12 na awui atam shokkhuimiranu. Tuikhoka ina mover bingna hāngkahai hili makhamayā phangshokngaida lei. Khareli tuikhoka athang mover akhana kahāng athishurda ithumwui ngalei hili border fencing hili makhamana jida lei. Kha achakum 2025, 2024 kum hili 24 October li border fencing li kakhamwui vang kazatli ithum Tangkhul yurwui TMNL wui akhava khani thihaira. Thākha hi ithumna makhamana jipairala. Kala kakhaneli tuikhokana theimilu kaja mover akhana kahāng athishurda ithum yur hili mibing hina athumwui katongmang phākazatli ayar ngaleili ot sāthuihaira da hāngda lei. Kha ithum yur hili ot sākhavai maleilaga, sorkarna ot job opportunities hi provide masāmithuda ithum katei ngaleili phāthuikahaina. Kha ithum ngalei hili sorkarna ithumli job opportunities hi provide sāmihaosi je ithum mibing hi yur kateiwui ngaleili ot masāzatmara da khuiya. Kakathumali, tuikhoka dam kasem hila mention sāda lei. Reikasangwui aming eina dam semkāda lei. Kha dam kasem hina ngalei mangda lei, ngahong tarākha sāshimānda lei. Kala kharing kharak hili tarākha sāzatda lei. Thākha hi reikasangna jipairala. Tuikhoka khanaowali, khamatiali, mover akhana kahāng athishurda scheme ungmala da hāngda lei. Kha scheme bing chiva sorkarna katatkhuilaga, katei zāthuilaga, thākha hi ithum kathāda reisangpaira. Khanaowali tuikhoka, Tangkhulwui mareikasang hi Tangkhulwui vang einana da kahāng hi unfair assessment kala oversimplified sākahaina da khuiya. Ningshinaira. Ningshire serial number 12, serial number 13 na atam kha shokkhuimiranu. Atam ningshit kahai vang ningshinaira. Athang opponent akhana hāngkahai, awon ithumwui mirin hi awonna compare sāli yang, awon mamei tir kannai, sanai kannai, hāngngairana. Kha ithum marakhali ithum ningli mazangto ithum chāmsāda, awon eina ningla cactus sāsākha, cactus tir makannamana, akhalattana ningkhui yang. Chieina chānjam khuiya. Ojāna katamnao akhali importance milaga ana first kakhui chi, chi chungmeikha kachāna pākhuilaga last sālala kakhui phammido. Ithum chi machuk yangsa yang. Kakhane sāda, ya mai ithum Manipur ngaleili, ithum tribals Tangkhul ngaleili, mayangsangmimana, mayangsangmimana da ithum pamshonda, nganingkalaga khokkha sāda katongkha mangrangrumpaimala. Kakathuma sāda, ojā makhamathā substitution kahai, yang khangachāna lairik katam radio nganāyangnu, chili athum lairik toppers bingna hāngda khalei chi, i tuition makhuimana, i khalattana thangkali pung hiyā pākhui, hiyā hāngrok lei jila chi. Khi mi akhana awui ningli, i hi sāshapra, i sālākra da machukkahai tharan, khipākhanala makhanmarana. Ojānala maningmana, awui surroundings nala maningmana, kha kachichāwui ningli build sālakhui jina. Chieina athang opponent akhana hānga, parliament li three seat mang lei yang, hithāda phaolāk kahai chānjam akha lei. A drop of water filled the entire ocean da lei yang. Tara drop akhamang china, sālui, thāda puisangli, puisang, puisang jiakha ana ocean khakha shoka, chithāda ashi ithum hi mangā mang einala otsak kateochina khuisi jiakha, khakha otsak khuilei, ningshilāka. Ningshire serial number 13 li, serial number 14 na atam shokkhuimilu. Tuikhoka, iwui counter argument hithāda khuikāngai. Athang doctor khamathā mamimana da hāngngaida lei. Kha doctor khamathā makhami hi Government of India li ithumna mapokhuiranu khamathā milu da Bible li hāngngaiya, Paulwui mira da. Chithāda sāda ithumna mapoakha government Indian li 28 states leilei, kala 780 to 800 district leilei ko, hili government na katonga kathei maningmana, ithumwui darkar katonga chi ithumna mapoakha, ithumna mahāngakha kathei maning ko, government hi Varivara maning ko. Kala kakhane sāda shongfawui roads infrastructure wui vang pheisā sanction sāmimana or government na mathāda mayangsangmimana da hāngda kha ina proof akha chitheingai. National Highway 102A wui Shangshak to Tengnoupal wui road section wui widen sākhavai vang da Government of India na 2024 wui December li 777.61 crore sanction sāmilei ko. Kala khanaowa sāda dam wui maramli tarā hānglei ko. Compensation mathālāk eina mihaira. Kala dam wui manga eina ithumna tourism spot akha sāda income generate sālei te. Kala dam chili zatda khalei aka akai, khai, khaiyur katonga chi ithumna shichinlaga ithum business sāvailaga ithumwui economy hi reisanglei da hāngngai ko. Ningshi. Ningshire, serial number 15 na kha shokmilu. Tuikhokana phaptāmilu kaja, opponent bingna hāngngai thāda, shongfa hi government na masemmimada, ishi Tangkhul ngalei hili reikasang hi vāthaira, reikasang makhuirākapaina kajina. Kha government na pai zālu jiakha na zārala? Government na shongfa chi thāda zatlu jiakha na zatrala? Tangkhulnao khipā nganingkahaira, chithāda mazatmakei, pai mazāmakei, zāzākei da khipā nganingkahaira, shongfa mathāmeida semmilu kaji khipā nganingkahaira? Kala chili langmeida, Tangkhulnao hi akhava sākhangai, khare khangam sākhangai eina, Ukhrulwui, thāda nathumna hāngngai bazar makhaonai kajila. Khi sāda masāmathāthu, na ina sāmathārana. Tangkhulnao hi, Tangkhul mibing hi 99.9% hi Vareshina kajina. Vare tuili pai, kathara tui Bible li hāngngai thāda, "Cleanliness is next to godliness" jiya. Kha khi sāda na chi mashurthu, na chi shursi jiakha, nana sāmathāhaorala, ina sāmathāhaorala, mi katonga chi shursi jiakha sāmathāra kajina. Na iva khangam khare sāngaida, ina masāmathā, nana masāmathā, athum masā, chithāla okthuingaida okthuilākmei kajina, ina kahāngpava. Reikasang makhuirāpai phalungna kajina. Ningshilāk. Ningshire serial number 15 li, khanaowa sāda serial number 16 nawui atam kha shokkhuimiranu. Atam miluishi chiwui vang ningshire. Athang hishongwui eina opponent akhana ngalei ngaponthui kahai da hānga kha, kha Tangkhulnaova, naodawui vangda, future wui vangda khamachuk maleimana. Hunakha thāda, hunakha apāngli pheisā singkhui kha mayaira kajiwui maong eina ngaleila yorshapa, chiwui vang eina ngaleila malei, lui pamla maleila, okthuida khalei tarākha leiya. Kala coaching centers kathā provide masāmimana da hānga. Kha government na provide sākhami mang ngarairala, kachichāwui hotkhanāva masāngai, yangva machishotngai, Kukis bingva ngaleila maleimana, athumva refugees na, kha athum einava kathemthem hiyākha shokda lei, kha Tangkhulnaova ngachang makakāwui einala tarākha rāya. Ningshire serial number 16 li. Ishiwui debate hi hina khangachang ngasāhaira, ngarailong akshida judges bing iyakha ngasānaoke. Arui shoklaga amei thananiwui result hi atam teozangrala. Laga ina, teokha ina. Ishiwui pai hi, pai makhui pai chi. Delhi mang darkar sākhuiva. Okay, sir. Maringphākhalei debate competition. Ara relax sāmeipaira. Nathum thalak eina sāserhaira. Okay. Nathumwui performance yanglaga ningyāng ungnaira. I'm very, very proud of you all. Ithum katongawui vang pāng pānglāk ishi kaphā khuisa cho. Judges bingna mark tally sāda leilaga, ina speaker akha sāda, ina nganākakhui teomeikha machan sāngaiya, kala nathumli ningkashi tui mingai jina. Aja hi first mipaisi chi katongli mihaora. Competition akhali vālaga 16na zangakha 16na first khuihaowa ji chi. Aja sāngasaksi kaji ka judge aniya, aja pa chim sāsi kahaina, arui chi chingsan chingsāna. Chieina kateokha difference khalei chi ani tally sāda leiya, chi sāda leilaga, yangda khalei yarui saikora zangzangda nathum katongali ningshinaira ko chi hāngngaiya kala debate sāda khalei hi, topic mihaida khalei hina mashunglāka kaji maning ko, chi ithum katongli phap tāngasakngai. Chieina arui mover and opponent pāshing kaphat nget teo sākahai chi, chi aja room wui eina shokhai kha malaimihaolu. Maringphā khangarok personally maleingarokpai makhuiyo. Hili malaimihaolu. Kala yaruibingnala, arui matuikahaili mi kaikhaliva nguida khalei pa chiva ili hāngda khalei kayāngda feel sāsālapai ko. Kha na kanam ninglam theithura. Arui katamnaobingna rāhānghaida khalei hi, khipākha rinlaga kahāng maningmana, ithum kala hina mashunglāka kaji maningmana, chiwui vang debate kasāna. Debate kasā khangachā hi, hina mashunga kaji pa hi masāmana yang, khanini shongli khamashungla makhamashungla, hinala paiya kaji chi ithum kachipāna khala yang kaji ngaphat nget kasāna. Chihaokida ithumwui theikakhuina vaisa, kala aja arui rāmatuikahai katamnaobing hili expect sāda khaleiwui eina ngateihai eina thāmeikharda matuihaira ko nathumwui chiwui vang ringphālāka, kala hithāda organize sāda khalei hi, nathum hithāda rākhamatui, nathum participate rāsākhamiwui vang eina worth sāi, kala hithāda sāmingai shonrali nathumwui vang, platform hithāda nathumwui vang chikākhami hi ringphālāka kaji hi hāngsangngaiya. Ina akha khani mashung thāda yarui khanganābingwui vang, kala ithum rāzangda khaleibingwui vang, ashama hi khamashung kaje pāshina akha khani thāda mashung sāngai. Athang lastly akhana mashungkhuimihaowa, Article 371 kaji chi, 371 mang maning ko, 371C jira. Ithum Manipurliva 371C hina cover sā ko, 371A hina Nagaland. Lachi thāda ngateida lei ko, laga athang Ungmareo Shaiza, yang, the Chief Secretary, former Chief Secretary of Delhi, Ungmaso, ka Ungnaoso chila, sāda hāngshok thai chi pa chi, thāda ina mashungkhuimingai jina ithum khanganābing vang yang, laga Kukibingwui vang 11 seats da kahāng chi, 11 seats chi Kukibing vang reserve sākhami maning ko. Ya, Kuki eina Naga contest sākapai constituency leiya. For example, Kukinaona ithumwui Naga area li contest sāpai, ithumna athumli vāsāpaiya, hi pa hiva reservation eina maleimana ko. ST wui, ST reserve sākahai 19 lei Manipurli, SC wui akha lei. Ya, 40 hina general na, 60 total leida khalei, hi mashungkhuimingai jina kala ishi Tangkhulnao MLA kathum, MLA kaji ko yang, MP maning ko, chieina Parliament, chieina kajiva MLA wui maning ko, yang, Parliament li khavā pa hiva MP na. Chieina Manipurli Tangkhul MLA bing jiakhava Manipur Legislative Assembly ko. Hi pa hi thāda machan sāngai jina kateila chungchang sāra shama judges bingwui einala nganā mamānsa yang. Kha ani mark tally makupna ranglaga, ina hithāda akha machan sāngaida leiya. Mover wui bench wui eina khangarai points kachungkha zangda lei, chi ngachai chili ina nganākhui, nganālaga hibing hiva ithumli relevant sāna leida kaji akha khani thāda hāngngai jina. Ithum ning mathar kaji, ithum eina ithum kaji hi kha hāngrokda leiya. Ina example akha hi maningailaga la mashunga. MGNREGS hi pheisā free thāda khuilei ithumwui. Khalem eina khami pheisāna da khuilaga, kharewui eina kateokha lenient sāhaida ithum chi ngaponkhui, ngaponkhui, otla masā ngaponkhui, job card kachung ngahān, mi government ot sālala sāsā jilaga, aruihon hi athang kahāng thāda ama kakap eina tangda mavāngaithu chi, ot kasā hi hailāklaga, ya. Kha pheisā maungzangmana, maungzangmana da tangwui khu kathānabingli shakchangda pressure mi. Ithum khalatta shoida khalei akha, katom khavāt chila zanglākda lei. Ithum mi akhana Tangkhulnao akhana mathāda sāda khaleili ithum 100% katongna matheimashā sālapai, kha katom deserve kasā chi masamkaphang thāda theida lei ko. Kala dignity of labour, athang kahāng thāda mi kaikha UPSC thālaga Mashokrarmada teomeikha, clerk chaung chila SSC, IBPS kathā thāsei chili, mathāngaithui kajiwui kashā khararchanla leilāklei, chimang machila, ithum hili, na ot sāpaida khalei Tangkhulnao kachungkha leida lei yang, har kakatat example, mayangnaona kachungkha sālem ko, Tangkhulnao pakchākha malem ko, ithumwui hili, cobbler chirano, ot kasā labour wui ot hi kachungcha Tangkhulnao masāngai sāda theida leiye, kathem thangkhameiva kachungkha leihaire, kha ithum khalatta hi, kachichāwui mang phaninglaga katongkha vang makasāne kaji hāngda leiye, kala short term mangli phaninglaga vision for the community, haklāk eina collective effort, collective objective hi vātda theilei kaji hāngda leiye, kala word term va samphangserda khaleine. Athang, nathumna literacy rate khot shokda khalei chi, literacy rate khot kashok hi, iva hithāda hāngngai ko. Literate sāhaoda, a hi educated na da mahāngngaimane va. Maram pava, literacy, literate kaji hiva pāthei kahai, nganākhui theikahaili kahāng ko. Kha, when it comes to education, well educated person kaji hiva, not necessarily lairikwui degrees li maningmane da hāngngai. Kha Tangkhulnao chithāda leida lei, 81 kai sālala, Tangkhulnaoli quality education vātlākda lei kaji hi hāngda leiye. Whereas opposition na, opponents bingna hithāda hāngda lei ko. Opponent bingna government wui negligence hi kachungkha khalei thāda theida leiye. Government na ithum hi kachungkha chi hi infrastructure eina hāngda lei. Infrastructure development li kachungkha hiva leilākda lei. Hipa hi ithum accept sāsei. Kala ithumli samphangran, for example, ithumwui vangda semyada khalei NEC wui rano, MOBC wui eina rano, ithumwui tribal welfare wui eina rano, ithumli samphangran chungkha masamphanglei government li zangzanglaga ya. Kala hili khamathā kazange. Haksangngailala, mahaksangrarmana, hotnalala makharar leiya kaji hi leilāke. Ithumwui kaphungnaobing, ithum Tangkhulnaobing, ithum tribals bingna kayākha project propose sālala masamphangkharar kachungkha leipapamda lei. Da hithāda khanini shongwui eina, hithāda rāda lei ko khamathā point chi, ara judge khanina chi nathumwui deliver kasāwui chili yangda khaleine ya. Kha khamataiva ithum Tangkhulnaobing yangda khaleibing hina judge sāra, nathumna kachipa mashungmeili khala kaji chi kala hiwui alungli mathāda khalei, mashungda khaleibing chi ithum chiliwui eina tamkhui khavai sāsei kaji chi machansang khangaine. Overall nathum katonga well done. Ningyāng ungnaire. Ina arui hi judge akhana shokmilaga, machansang khami, aja topic hili machansang khami thālaga, result declare sāmi thaora ka, result chi declare sāminaora ka kathāra. Cho, judge akhali atam mihaoke. Nani khila chākhuilaga cho. Congratulations to all the debaters. Ringphā kachangkhat ko nathumwui ngarānkahai, machukkahai nganālaga chang. Tangkhul haksang kala reikasangli mahakkasang kala mareikasang hi Tangkhul ithumwui vang einane, kala ithumwui vangla kajili athang hānghai thāda, speaker na hānghai thāda, ithum percentage eina khotlaga 25% na ithumna maningmane. Chithei chang, chieina 75% na a hi ithumlāke. Ithumwui vang einane da hāngda chang, matina, 16 yangchieina matina, hi ithumwui vang eina mareikasang maningne, kateinane da hānga ya. Kala chiwui vang mathālāk eina defend sāya, ningshilāke. Thākhameina, 12na, ai, hi kachi shong khavā khala, hi ithumna lāka, da lungtumlāk eina hāngpapamlāka yang, chiwui vangna ningshilāke. Hithāda John C. Maxwell na hithāda hānga, "The greatest day in your life and mine is when we take total responsibility of our attitudes. That's the day we truly grow up." Ai, ithumnane jilala, ithumna maningne jilala hāngda khalei points chili khamathā tarākha kazang jino, ithumna chukmajaki kaji. Chieina akha hāngngaiva, nathumna ngarānlaga rākhamatui chi, nawui wuklung eina, nawui theikakhui khamachut eina rākahāng kaji maningakha, kateina tarākha raksangmilaga, ngachonmilaga, maiteomeikava ngachonkhamiva leisāpapamra kha, nawui realization, conviction leilaga rākhamatuine jiakha, ithum chiwui vang responsibilities leithuithuihaora de. Ya, hāngda khaleili khanini chi khamashung zangthuithui jino wo. Athang ishi speaker na teomeikha data li, kala quote kasāli, yang details li teomeikha thāda, aming einala, facts and figures li teomeikha thāda disparity khalei chi saklāk kahai maningne chi kahāng, chipa maningla reality li, ai, hi ithumna sāmathāranne. Ithumna sākhamathā tungli government yangsangranna da kahāng kathā chi, khanini chi mashung ko. Thākha hāngda khalei, theikhuida khalei, nganākhuida khalei ithumbingna, thākha iwui share va, iwui sākharāna khikhala kaji hi, hi phaningkhuiakha khangachei chi rāki kajina. Ang, khaniniwui shong eina. Chieina ngasolaga Winston Churchill nali hānga, "The price of greatness is responsibility." Hakkhamahā kaji hiya, iniwui sāran kasā china hakkhamahāna. Hakkhamahā rāshok kapai, reikasang, chuikasang, mashākasang kaji, iniwui sākhangayi thang kachida kasā chinana da hānghaoda. Chieina katamnaobingna, nana thang kachida, athang kahāng infrastructure mamathālala, ojā mamathāsālala, hiya i themkhavai vang katamna, iwui mirinwui vang i sāphalungki kajina da, nana thang kachida hotkhanā chi, atam akhali hakkhamahā, kachui, maikhayā chi ungshok phalunghao kajina. Chi kachina rākhala da, nawui sāran thang chida kasāwui vang eina. Yang, ma ithumwui lungli athang leisakwui maramla hānga. Ithumwui chotlāk kahai apamna. Ina manguikha DIC, district ithumwui industry office li staff akhamang ji. Laga kathāda ithumwui commerce and industry reisangmana da, mareisangpaimana. Kha chithāda leihaowa jihaokida, ithum mathāda kasai kapang sā kapamrana chānimda. Thākha chi ngatānmamān kahotnamān ina khi sārankhala chang kaji thāda, ithum chi machuk phalungra. Arui hāngkahai chithāda, ithum, avavana ma, ana masāmithuda i masāmara majila, ana masākhami chiwui vang i maringvā phongshoka. Kala ina hāngranla hāngka, kha ana masākhami vang eina ina khi sāranda leikhala chang kaji chila ithum hotnāsa. Ishi kaikhanala hānghaira, mayāngailāka, school building maleila, result mathālāk eina exam pass kasā makhalei maningda. Yang, aja ishi Deputy Commissioner hi fireman sākasāda. Awui rank khikhala matheimana ko, kayur kaphaning da constable thākha da kaphaningna chang. Chithāwui eina lairik pāmamānlaga UPSC crack kasāda. Thākha awui khararchan chi khi do. Amangwui khararchan maningmana ko, chithāda railway station li TT, yang, ticket yangkazat mi sāmānlaga UPSC exam crack sākahai leida chi. Yang, aja leikasānaobing tarākha khararchan nganāyanglu, chotlāk eina leikasā, khikha maleila, haokaphok eina, Varivarana lumashanmida awui responsibility exercise kasāwui vang eina, ma, i hi leingaiya, i hi vāshungngaiya da hotkhanāwui lungli, aja ithum iyurila, mai, ithumli yangkateolaga, chipatlaga, minamlaga, makasā maningmana. Chila leilāka. Yang, chieina ngasoda, ithumli leishilāk eina nganamtap eina, romsangmikahai, ngaranmikahai, ithum thāda sākhayāngkahaila makhalei maningmana. Kachi khanini hi machukkhuilaga, khanuithotbing hina, nathumbing hina, katamnaobing hina, pingpangshapda leilaga, machukshapda leilaga, tolan sāshapda leilaga, hotnāshapda leilaga, hiwui realization eina mangā shong zatvāshi kaja, kachangkhat eina Tangkhul hi reikasang mangā khavā hi matāluimana ko ji hāngngai. Ithum katonga ngarumlaga mangā zatvālāksi da hānga. Khanaowali ina hi hāngngai. Ithumwui lungli hi leihaoshi kajiva, arui hāngkahai katonga hili langmeikharda ithum kazemkhuilaga mangā vāvāpai phunghaora. Kachili khala kajina, ithum hi kakatom kachili vātlāk haoda chang, ishi tarākhana hāngsangda chang, Tangkhulli makatom kathei miyurna da kahāng hili manguiki kaja atam rākahaina, khananglāka chang. Chieina ithum katom kathā, da katom kathāpa hiya paisa mazangluimada hiya, developmental program la maningluimada hiya, flagship program wui project wui azingli la marāzangluimada, infrastructure la maningluimada hipa hiva, hiya character na wo. Athang ishi Vareshinao, Vareshinao da hāngda lei. Varivaranala ithumli kasoi wo, akha eina akha katomngaroklu da kahāng chi. Katom kathei miyur ngasākha, kakhaneli khamashunga mirin kharing. Yang, athang ot hi sālu jilaga ithum kachao khalatta khaoli zanghaowa, ithumna politician bingli, longwui kathānabingli, o achili da tarākhali phenna, pāng chi chi. Manguisākha, nashāva nashāvāla long kathān sāsālu nganthei. Nashi uncle aunty la politician sāsālu nganthei. Yang, mahāngram ko, contractor chi nashi uncle sāsālu nganthei. Nawui uniform khokmi nashi contractor pana likazā chieina khop sāsālu nganthei. Fees chānmisālu, mahāngram ko. We're all connected. Ithumva, we're a very small community. Kateolāk kahai miyurna. Chieina directly, indirectly katonga rakser kahaina. Chiwui lung chili ithum hi khamashung eina, integrity ningsā khangazip eina kasā sā katongli. Yang, athang kahāng ojā a china iwui vang shim khami madarkarmana, khiwuivang khala ili otpam chi khamina. Varivarana ili hokhui katam chi theilu kaji iwui ot mangāna kajiwui vang eina ana khamashung ot sāhaira kha. Yang, Thākhameina, i mi nganingsālaga khamashungwui vang ina ngararki kajina, ina matuiki kajina kaji, awui ningsā khangazip chi leilaga, a chiwui yaruiwui vang, chithāda, ithum ningsā khangazip, khamashung kaji hi, ithum katonga. Katamnaobingli chi papamna. Aja yang eina ramtui khipāna thei, matric exam rā china 12 li, yang eina, yada yangsālu, zangsālu, honde hāngrar maningla. Ya, kachi thāda, ithum khamashung kajiya, haokaphokwui eina haophoklaga, akatang eina tangda, chi ringhailaga, ithum reikasang hiya, khuirā phunghaora, kaji hāngngai. Kakathumali, kakashung, excellence, hi ishi Tangkhulwui vang, thāda, chotmeithui kaji thāda, thei yu kaphungni. Sāngaseng senglala matik chālāk eina mashunglāk, kashunglāk eina sāra kaji ithumwuili kateokha hili khangayok lei. Chieina excellence kaji hi kashap eina kakashung chi kashungmeithui kaji chi ithum sāphungra kaji hi Tangkhul katongawui kharing ngasāranu. Chā kasem a chila iya kashunglāk eina chā semra. Shanchon khangasī pa chila iya ningsanglāk eina ngasīra. Kashak kazā kahāng pa chila, otram khangatha a chila, kaji katonga hi kakashung eina ningrinli, wuklungli, parlaga okthuiakha, kala Varivarāwui tuinala chāda kaso papamlāka. They dwell on excellent things da hānga. Kaji thāda ithum khanaowa sāda, ithum katongana khamayā, kala hāngkahai khikhala chieina, ithumwui lungli khokkha kasā maleimana. Yang, hiya thāda loud and clear na. Chieina, maleimana da kahāng chili, nana kayākha khokkha kasā mirin ringda lei do, kaji ngahānngai china. Yang, aja ithumna association li, church li, longnaoli phen kafu, kayāng eina matui kafu taira da chang, kha iniwui chinaongarāwui khangshik khangshangli khokkha masā do. Classmates wui lungli khokkha masā do. Yang, kaji chi, khokkha kasā kajiya association longnao eina mahaophokmara da, iniwui shim eina, iniwui wuklung eina haophokra, kaji thāda chi leingasakngaiya. Jerusalemwui phākho hi matakhak eina masemmana. Kha ning khangatei eina haophoka. Nehemiahna i nguihaira Varivarā nawui miktāli. Iwui shimkhur nguihaira, iwui miyur nguihaira, pheomilu. Ning khangateiwui wuklung eina haophoklaga, mili pāng machichila, akhalatta Varivarāwui mangāli ngakhum shāmeina, chap ngachālaga, i nguihaira pheomilu, kala lumashanmilu, kajiwui alungli, Tangkhulnao ithumbingna, mareikasang hi Varivarā iwui khangui leira, iwui khavāt leira, kapheomilu da, ning khangateiwui lungli, iniwui sāran, mathang mathang sāhaosi kajiya, Varivarāna lumashanmida, ithum reikasanga miyur ngasāra, mangā kavā miyur ngasāra, aja leida khaleiwui atam eina, nathum rarkasang tharan, mapung kaphā tharan, Tangkhul Varivarāwui ningyāng kung apamli leisāra ko kaji hāngngai, Varivarāna nathumli somi. Thank you. Atam akhali nganuida leilaga, i hi, hikathā yarui mangāli nganingra jiakhava, thāda tremble sākina, kathir kachuplaga, stage fright khalei mi akhana yang, iwui mirinli debate akhashi competition li akhashimang zangkhuiya. Kha ina arui iwui mirin hi reflect sākhaung atam chitharan, thangkha ina yarui mangāli debate hikathā nathumwui katamnao akha sāda leilaga, nganingkakhuiwui mangā eina, i hi arui hi ma nervous zatda, kha hi overcome sākashapna. Da hi aja ithum hiwui kupkahai chili, ithum katongawui vang prize masamphangla kakai maleimana. Ithum katongawui vang stepping stone akhava ngasālākra kaji shitkasang lei yang. Arui hili result hi clear sālāk eina haimira. Result pa hi declare masārangakha, thāda note akha, kashinao akha mahāngakha, maringphāmara jihaokida hānglāk haoga. Arui athang ithum, nathum participant bingna, from participant number 1 to the last, mathālāk eina sāsera, yang, katong mathāna sā, ashima score sheet nathum yangngainga, machitheinik lam theimana, kha chili reflect sāra. Point difference hila thāda, point dot eina difference khaleina. Mathāna serai da yang. Akhana tarākha kahen lam leimana. Thāda nathumna point chiyākha emphasize sālaga kahāng chili, thāda ina observation akha kasāli, Tangkhul tuili reikasang jilei yang. Reikasang hi ichicha, thāda ichichawui phap katāwui athishurda meaning and definition pa hila ngateithuihaora yang. Ithumwui school infrastructure no. Thāda chibing chili emphasis pa hi. Chimang chili emphasize thāda tarākha kasā thāda thei yang. Kha iwui phap katāli hānglu jiakha va, ithumwui reikasang kaji hi apong awui ambit pa hi thāda haklāk eina khui. Ithumwui tui chānhān ranu, ithumwui asat avat ranu, yur akhawui kakashung. Thāda ithumwui manglā rin ranu, ithumwui political shongza ranu, ithumwui rampan, yaruipan, hi katonga hi thāda interconnect sāhaida khui yang. Aja ithumwui society li, ithumwui society wui, community wui integrity, ningsā khangachee, ithumwui responsibilities, yarui rin, thāda community akhawui responsibilities kathā hila thāda yangvākha va diminish sāngai sāda theivā theida lei yang, shimān thāda ithumwui responsibilities hila thāda tarākha diminish kasā thāda theiya. Ithumwui political, ithumwui spiritual wui shongzalila thāda directly or indirectly ithumli indoctrinate thāda pong tarākha eina sāda lei yang. Ithumwui social moral values, aman saklāk kahai ithumwui social moral values aja apong tarākhali yangakha va degrade sāda lei. Ithumwui culture, ithumwui ngashang awo ayina saklāk eina hairāmi kahai hi yangakha va, hānglu jiakha va hi culture katheina, chuikhamei culture bingna invasion rāsālaga ithumwui shimān kahai kachungkha theida lei yang. Ithumwui economy jiakha va athang participant kaikhanala hānghaira, dominance, yurchat kateibingna rālaga dominate, ithumwui economy hila katonga dominate rāsāda lei. Ithumwui education jiakha va stagnate sālaga kapam thāda ithum theiser lei yang. Hili ina example akha thāda hi va, hi nathumlila ithum phaptāngarumvai kahāng darkar sāni kajina. Atam akhali ithum hi Tangkhul hi yurchat kateili compare sālaga forefront li, education wui apongli forefront li zatsai. Athum nathumna IAS wui, Ojā Umrio ranu, katei kateiwuila tarākha saisaira. Mashunglāka, atam akhali ithumna any center wui universities ranu, central exams ranu, Tangkhulnao hina thāda dominate sārāshung jinu. Hithāda sārālaga zatrāmamān, zatrāmamān, ithumwui hi center, SSC center akha kalam hailāk eina, kasāngkha thāda ithumna ishi yurna hotnarālaga SSC exam center akha rāshungmi yang. Akashika khanishikla thailaga Imphalli shift sāluira. Masāngla center chila thāda khuithui kapai leiluida lei yang. Thāda hi katonga yanglaga hi khipāwui kashoina jisi do hi. Hi thāda shipamna kaji yang. Ithum Tangkhulnao chiyākha, khanuithot chiyākha shokrada khaleibing hi, katā tāli exam vāthāda khalei hi, ya, hili center hikathā leisi jiakha kayākha phārakhala da, Tangkhulwui kuingatok kazambing, amik, thāda khangkharakbing hina kasāngkha hotnarālaga saklāk eina rākahaina. Aja hi exam, Tangkhulnao exam thākhavai, SSC exam thākhavai candidate chungda makhaleiwui vang problem tarākha leida lei. Aja Imphalli khuithuira. Akham ground totally athumna khuithui kapai possibility la leida lei. O, athang ina economy wuila hānghaira. Ithumli banking system mamathālaga, hi mal hi leikhavai ithum progress, ithum hi yur hi advance sālākra, step akhamangla khuilākra da. Ithumwui Tangkhulwui kathānbingna kasāngkha hotnarālaga banking system hila mathākahai mathā. Arui hi ithumna matailāk eina bank phangā hi leida khaleina. Hiwui lungli, aya chonthang ina pao kashā thākha va bank khani hi masāngla athumli customer maleimada, thāda chotlāk eina athumli operate sāda leida shāya. Kala shiakha hila customer makhaleiwui vang eina transaction level teonaoda khuithui kapai leilei yang. Da hi laa kashong yangkhava, ithum khalattana facility leilala mashichinga thei. Ithumwui shong einala khavātva leilākda khaleina yang. Hi thāda, ithum hi thāda ngasopam leiakha hi theingarumakha phānika da hi share kasāmana, example kachungkha leira. Ningshiya. Aja thāda nathum rālaga nganingda khalei hi. Khuileithotbing, nathum hi nganingkaphalungra. Machukphalungki kaji atam matik kaja leikahaina. Think. Think kajipa hi i thāda panglāk eina khanuithotbingli urge sāngai. Aja ithumwui society lungli challenges, problems matik kachāna surround sāda khaleina. Athang ina hāngkahai katonga hila ithumwui reikasang hili thāda intertwine rāsā connection leiserda khaleina yang. Chieina hi kathāda problem hi ithumwui ngaleili shokda khalei problem hi kathāda shokda khalei do, khiwui vang eina shokhao do, kathāda hi handle sāsi do, what, why, how kaji hi aja ishi Tangkhulnao khanuithotwui lungli debate la, continuous debate sāngasakngai, continuous talk leingasakngai yang. Hikathā discuss, talk, kala hikathā chukkhamaja ithum khanuithotli khalei atam hitharan ithumwuili khangachei kahak akha, reikasang apong kahak akha rāda da phaninga. Arui platform hi singlaga ina Tao Sorinthanli ningshingaiya. Ana Delhi University li promising sālāk kahai awui katam kashi chiholaga, hili unglaga, imaramli unglaga, aja hithāda awui talk show na akha singkalaga, hili various series of questions, hikathāwui khiwui vang eina hi problem leihao, hikathā sākha handle sāsi, kathā sākha hi mathāngasaksi, the what, why, how kajipa hi thāda ithumwui richumnaobingli phaningngasaklaga, machukngasaklaga, trend kathar akha hithāda ana haimida khalei hi ithum khanuithotbing hina mathālāk eina advantage khuilaga, ithum hi zatvāshapsi chiva, ithum ishiwui yur hila turning point kahak akha khuishapra kajiwui shitkasang lei. Ningshilāk haira, ara result hi athang hāngla, hi thāda computer eina kasāli lamngaida mathāmeida semkahai ko hi yang. Hi point eina hi difference leilaga competitive sālāk kahai debate session akha sāngasakwui vang nathum katongli ningshira. Ishi judges khanili chungkha ningshira. Ina anili judge kasāngwui maram lei jina. Not simply rālaga nathumwui performance rāyanglaga mark tally sā, calculate sāmi kahai mang maningla, aman kasaka tui hithāda matuisangngasakngai jina. Ithum Tangkhul community vang aman saklāk kahai resource khanina ani hila. Chieina ithum katongana ningyāng khaungsā pangpanglāk shi pheng kushla anili ningshinaira, ningshira. Okay, prize hi mihaosa, mamichaoranglaga aniwui hi, i arui chili pamman kayang jino, ani ngateiteida, hithāda akhrip sing jino. Chieina first, second, third yangkatā hi ngateiteida mark milaga kathāli khala da khayangli ani hi horsak chi. Hithāda first person la first pampam, second la second pam, third la third pampam chida leiwo. Chieina mashungrik eina thāda yangmi kahaina. Chiwui vang ina thang first li hāngkahai thāda biasness la maleilākla kala yangthei shunani yangtheilāk eina yanghaira kaji chi, athangwui chi justify sāi chi hāngkhangaina. Prize mamishokchaoranglaga ajawui ithumwui khangahān hili ngasotnaobingna prize sponsor sākhami leiya. I khalatta shokningna aja hi yang ina mashokmana, ngasotnaobingna nathumli leishilāk eina ya Tangkhulnaobing, ithum Tangkhul khanuithotbing phākhavai sāda khalei chili ina shokmiki da shokda lei. Chieina nathumli chungkha ningshi, nathum manga einala aja program hi successful sākhangasakna. Next la miluifulo. Michinglo chi chi hāngngaida leiya. Kala aja hi ithum hi Mazui Theatre li sāda khaleina, amei Norbert Khayi ningshinaiya, nana apam hi chikakhamiwui vang, pong ngateiteida lei seihā sākahai eina, katamnaobing nathum ithum mang chila ojā teacher in charge rāda khaleibing, kala colleges bing, school bing ningshinai, nathumna aja hithāda participate rāsākhami vang. Aja hi Ukhrul Central School zangda lei, Ukhrul Higher Secondary School, Sentinel College, Saint Joseph, Pettigrew College, KTL School. Mi sāmsāmana, china rāzangda lei, kateibing masākapai leihaokida, exam kathā, athumwui college wui, school wui activity vang marākazang leihaowa. Lastly, mamishokrangkha ina line akha khani athang katamnaobingna hi rāhākashokli thāda, ithum katongawui vang phaningkhui kapai akha. Chi masang chaoranglaga, mahapva chaorangkha hakkasang reikasang aja ishi debate kasā arui amei ayana hānghaira. Infrastructure mangli ithum focus kasā maningmana yang, ithumwui behavior, ithumwui civic sense katongli chi chingsāna kachangkhatta, da hi ithum katongawui vang tamshikhui kapaiya akha ngasāda leida khuiya, athang mi akhana, participant akhana, Tangkhulwui mareikasang hili malung chānghaoda, khanuithot akha sāda rākhanganingna chi leida. Da ithum Tangkhul khanuithotbing hi ara blind masāmana, ithum theida lei kashok kazang hi kaji akha hāngchitheida lei ko, ithum khanuithotbinglila neglect masāmihaialu. Ithum khalatta mashungkhui phasa kateiwui mayangranglaga kaji hila panglāk kahai message akha ngasāda leiya. Kala akhanava, reikasangwui khamong hi ithum khalatta shunghaira jida leida. Haka ithum khalatta shokhuira jiluida leiwo. Da, thuklāk kahai tuina, thuklāk kahai tuina aruibing hi yang, chieina ithum hi thuklāk kahai machuksei, ithum kathānabing mangli lam maningla ithum katong zangzangda sāsei. Iwui machila ithum kajipa chi, ithum Tangkhulnao akha sāda okthuisei jiakhava ithum kaji hi leira. Individual excel kasāva kachungkha leira. Kha individual mang maningla ithum kaji hi, Tangkhulness, Tangkhul chi ithum khi eina ngarumsak leilei do, Tangkhul tui hi maningla katei khi lei do kaji question sāngaida leiya. Khi apong eina ithum ngarumda lei kaji chi question sāngaida leiya. Kala akhana khamathā tuina hi, Tangkhulwui potential chi unleash sāsei jida lei ko. Tangkhul hi inla hi machuk china. Tangkhulli potential leilāka. Tangkhul hi mangazanlākmana. Ithumli Varivarana apong kachungkhali somihaida lei, kha chiwui potential chi, mi akhawui potential liva ithum katongawui tribe akhawui collective potential chi unleash sāsi chiva tekhamatei akha ngasāra ithum hi yang. Last sāda, aja katamnaobing rāzangda khaleibing, nathum hi aja hili rālaga rākhamatui mang maningla, let us continue to speak out. Nathum Instagram, Facebook, WhatsApp singserda leira. Reels khayang mang machila, reels kasang mang machila, miwui post kashare kasā mang machila, nala kapisei, ila kapisei, nala matuilu, ila matuika. Khamathā sāsei kaji hili, someone has to do it. Chi na ngasāpai, chi sāngasakngai. Yang, tangkha na shimli pamlaga nana, nawui ning Tangkhulwui vang, ithum haksang reisang khavai vang, nana ningchuk khamathā akha video record sākha share sālu. Yang, nana post khamathā akha write up mathālāk eina nawui Facebook wall chili share sālu. Facebook groups, Tangkhul groups kachungkha leilei, chili share sālu. WhatsApp li, classmate bingli, ojābingli kapilaga share sālu. Khamathā kasā chili, miwui character assassinate kasā, or makhaning phen papa chi, ithum Tangkhulwuiliva viral kazat hi khamathā eina maningla zakkashiwui controversial sālāk kahai, sensitive kasā issue, kala mi akhali zakshi ngasaka chi, zakkashi pao thai thaklāk eina zatda wo. Kha na i katamnao sāda athang ithum tonga kachungkha hānghaira da yang, quantity maningla quality education chiwui alungli na i quality leilāk kahai education samphang kahai educated student akha ngasāda khamathā kapisei, khamathā matuishoksei kaji ina nathumli challenge akha sāda hāngngai ko. Chithākhava, oh, ishi Tangkhul khanuithotbing haksang reisang phokhaira ko kajipa chila ithum machuda khangasāra. Ithum ngarumda hotnasei, imang sārarmara, namang sārarmara, ithum katong rāsei kaji chi khanao sāda hāngsang khangaina. Ara prize miura. Prize hi, as ishiwui khikhala judge khani hila makhaili makhai sāva shilmo. Tangkhai tangkhai eina mida lei prize hi. Arui first kakhuipa hi 99.5. Second pana 99. Third pana 98.5. Yeah. Makhaili makhai sāhaiva ni hiva. Da chi, hiwui kakhalatva competitive sālāk kahaiya, quality leilāk kahaiya debate session ngasāi kaji chi anina hāngmida khaleina. Chieina ina ishi judge khanili request sālui, ina prize hi kha hand over sāmilu, ningshinaora. Seihā sālu. Raoshinao raomayarabing. Ngahānkāmira, athang ishi contestant akhana hāngda ya, or participant akhana polo mira. Aya, polo. Chieina first hi, second runner up eina haophoksa yang, teokha suspense nao leisi maningla. Chieina ada nanina kharip tan hand over sāmisei. First, oh, sorry, third position hi. Athang ithum lottery khuila theikahaina. Unlucky number, kha aja lucky sākahai. Participant number 13. Serial number 13. Akhalatta ngaklei, katei position expect sā chieina ana kha shokkhuimilu. Prize kha shokkhuimilu. Cho, congrats. Cho, ara second hi mikhavai sāsei. Second position, first runner up. Na mui nan miao ta kai pa hi. First runner up hi ithumwui apamliva second position chaosa. Serial number, khipāmrao? Ithum hiya, wei, malungkhalao, wei. Serial number 12. Serial number 12 na khuira. Congratulations. Okay, now, first, 99.5 eina yuikahai pava. Kaji pamrao? Ha? Pa ji lei ko ivakle. Pala sāpai, pavala sāpai. Okay. Serial number 6 na khuire. Nina kharmiao tha. Ha, miao. Serial number 6 na first khuira. Cho, congrats. Cho, ningshi haira mi khanilila. Cho, ningshinaire first, second, third khuikahai saikora ithum pāngpāng laisi themiao cho. Ma, hi judges bingna mathālāk eina score sāmilaga, mikahaina laga, award hi hina kupkahai maningnei, prize akha leifeina athang hāngkahai thāda, YouTube li, ara nathumla yanglaga, ishi YouTube account, Indigenous Hills Network wui account eina, nathumwui aming avava kapitāmira, chiwui aming chili like chungmeithuida samphangpa chi, chili surprise eina prize mathālāk kahai, first pali mathāmeila honthei, hāngkharar maningnei, chi mirāsāra yo, chieina, nathum saikorali ningshihaira, arui hi, khipākhamong mifulo, athang hāngkahai thāda chāmangsei, khamui shaisei, amalakap ngarumsei, laga rāzangkahai saikoralila ishina prize nao. Prize, kathāng sida, leikashi zakyui sāda, khikhi na khamingaiye, atam makhalei shurei hili, makhangasaklui chi kasānei, chieina nathum saikora kapam mifulo, ithum katonga chāmang ngarumsei, makap ngarumlaga ngathānkhavai sāsei, nathum saikorali ningshihaira, next edition lila rāzangserlui khavai sālu. Nathum yarui saikora online li yangda khalei saikoralila ningshihaira. People's Choice Award chila mirāsāra ko, ara campaign shapchang dong zatlo. Once ina ishi WhatsApp group chili link share sāmirāsāra yo. Cho ningshihaira nathum saikorali.